Halleluiah. Pasian min phat ding i lawp hia? I lawp leh biakkhua tai ding to ni leh. I kipat ma-in ah Lai Siangtho mun nih kong sim nuam a. Late nambat 84, a neu 10na. Bang hang hiam cih leh mun dangah ni 1000 om sangin nangma huang sungah ni khat om hoihzaw hi. Gillohna inn sungah ka ten sangin ka Pasian inn kongcingpa ka hi nuamzaw hi. Khatah Late nambat 104, 33 le 34 ah, ka nuntak laiteng Topa tungah la ka sa ding a, ka hil laiteng ka Pasian phatna la ka sasa ding hi. Topa in hong lungdamsak ahih manin ka lasaknate in zong amah lungdamsak ta hen. I simkhiat kammalte Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kum lang tawntung mah tawh, kha 6 kha 7 sung tawntung hong zawhpih Topa minthanna ngah ta hen. I biakkhua ta ni nah, Pasian min phat ziahziah ni, phat ning cih tawh, Pasian min phat khawm ni leh. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gel ciang, nuam lo kha lo in om thei kei ve. Nisim ka tawntung in hong itna nong suah den hi. Hun khat ni hun khat hong zawhpih hi. Ka sapna teng hong sik hi. Ka dahna heh hong nen hi. Zingsang hi, zingsang hong itna kici. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gel ciang, nuam lo kha lo in om thei kei ve. Nisim ze-etna in mupi bang hong nawh hangin, lau nawn kei ngei tawh hong om khawm hi. Ka haksatnate sangin hong hehpihna lianzaw lai, haksatna khat khit khat hong zawhpih hi. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gel ciang, nuam lo kha lo in om thei kei ve. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gel ciang, nuam lo kha lo in om thei kei ve. Nisim a tawntung in hong hehpih lianzaw lai, hun khat khit hun khat hong zawhpih hi. Ka sapna teng hong sik hi. Ka dahna heh hong nen hi. Zingsang khit zingsang hong itna kici. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gel ciang, nuam lo kha lo in om thei kei ve. Nisim ze-etna, nisim ze-etna in huihpi bang hong nawh hangin, lau nawn kei ngei tawh hong om khawm hi. Ka haksatnate sangin hong hehpihna lianzaw lai, haksatna khat khit khat hong zawhpih hi. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gel ciang, nuam lo kha lo in om thei kei. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lai lungin ka gelh ciang, nuam lo pha lo in om thei kei. Phat ning, phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lai lungin ka gelh ciang, nuam lo pha lo in om thei kei. Nuam lo pha lo in om thei kei. Ngai pen Jesu, milian pen Jesu, phat ding biak ding ka ti lo hi. Sangpelna ah mi khempeuh hong mu, lungsim tawng dong hong tel hi. Kumpite kumpi, ko khempeuhte Topa hi. Lengthe bang khuangin amah phat ni. Kumpipa Jesu, lau Kha Siangtho hong leng aw, a hal lo na mei hong thuaksak aw. Mawhnate maisak, nang naute damsak, laikuang liante hong lak lo hi. Mittawte vahsak, gilkialte an pha, Pasian Tapa Jesu bek hi. Kumpite kumpi, ko khempeuhte Topa hi. Lengthe bang khuangin amah phat ni. Kumpipa Jesu, lau Kha Siangtho hong leng aw, a hal lo na mei hong puaksak aw. Ngai pen Jesu, milian pen Jesu, phat ding biak ding na ti lo hi. Sangpelna ah mi khempeuh hong mu, lungsim tawng dong hong tel hi. Kumpite kumpi, ko khempeuhte Topa hi. Lengthe bang khuangin amah phat ni. Kumpipa Jesu, lau Kha Siangtho hong leng aw, a hal lo na mei hong puaksak aw. Mawhnate maisak, mawhnate maisak, damlote damsak, laikuang liante hong lak lo hi. Mittawte vahsak, gilkialte an pha, Pasian Tapa Jesu bek hi. Kumpite kumpi, ko khempeuhte Topa hi. Lengthe bang khuangin amah phat ni. Kumpipa Jesu, lau Kha Siangtho hong leng aw, a hal lo na mei hong puaksak aw. Mawhnate maisak, damlote damsak, laikuang liante hong lak lo hi. Mittawte vahsak, gilkialte an pha, Pasian Tapa Jesu bek hi. Kumpite kumpi, ko khempeuhte Topa hi. Lengthe bang khuangin amah phat ni. Kumpipa Jesu, lau Kha Siangtho hong leng aw, a hal lo na mei hong puaksak aw. Kumpipa kumpi, ko khempeuhte Topa hi. Lengthe bang khuangin amah phat ni. Kumpipa Jesu, lau Kha Siangtho hong leng aw, a hal lo na mei hong puaksak aw. Kumpite kumpi, ko khempeuhte Topa hi. Lengthe bang khuangin amah phat ni. Kumpipa Jesu, Topa lian hi. Kim le paam en le hang maw taw. Siat theihna, nat theihna tampi om mah ta se leh Jesu sung bekah khamuanna om hi. Amen. I vekin ah thum vei, Topa aw, ka khamuang hi, ci-in ah thum vei ci khawm ni aw. Topa aw, ka khamuang hi. Topa aw, ka khamuang hi. Topa aw, ka khamuang hi. Tua hoih Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Ka khamuang ta cih tawh Pasian min phat khawm siansian lai ni. Mawhna ban ding puak zaw ding hi lo, Jesu sinkhuam tu ka nuamsak zo ta. Ka mawh hong maisak zo, a si hong sawp zo, a liam ma hang natna teng dam zo ta. Ka khamuang ta, ka lungmuang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin, lekte bangin ka khuang ding hi. Kuamah delh zo lo lungnopna ka nei ta. Ka etlawm ta, ka etlawm ta, Pasian min manin Jesu pai le ding kei hong kitan ciang, Pasian mi khat dingin ka kilawm ta hi. Pasian mit tawh ka ki-et ciangin ka khamuang ta, ka khamuang ta, ka lungmuang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin, lekte bangin ka khuang ding hi. Kuamah delh zo lo lungnopna ka nei ta. Hong kilei zo, hong kitang zo ta, man tawh kileisa mi khat ka hi ta. Pawlpi pawlpi sungah kei hong kisam hi, nang na ut hiam Tuuno pawlpi sungah. Ka khamuang ta, ka lungmuang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin, lekte bangin ka khuang ding hi. Kuamah delh zo lo lungnopna ka nei ta. Na van ding puak zaw ding hi lo, Jesu sinkhuam tu hong puaksak zo ta. Ka mawh hong maisak zo, a si hong sawp zo, a liam ma hang natna teng dam zo ta. Ka khamuang ta, ka lungmuang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin, lekte bangin ka khuang ding hi. Kuamah delh zo lo lungnopna ka nei ta. Ka etlawm ta, Pasian min manin Jesu pai le ding kei hong ki-et ciang, Pasian mi khat dingin ka kilawm ta hi. Pasian mit tawh ka ki-et ciangin ah, ka khamuang ta, ka lungmuang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin, lekte bangin kuamah zem zo lo, lungnopna ka nei. Ka etlawmta, ka etlawmta, Pasian mipat in, Jesu pai lecin, kei hong kingaih ciang, Pasian mi khat in, ka kilawm ta hi, Pasian mi tawh ka ki-et ciangin ah, ka kha muang ta, ka lung muang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin, leithe bangin ka khuang ding hi, kuamah tel zo lo, lungnopna ka nei ta. Hong kidei zo, hong kidei zo, hong kitan zo ta, man tawh kileisa mi khat ka hi ta. Hong kipa pawi sungah kei hong kisam hi, nang na ut hiam, tu nong pawi mi sungah. Ka kha muang ta, ka lung muang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin, leithe bangin ka khuang ding hi, kuamah tel zo lo, lungnopna ka nei ta. Ka kha muang ta, ka kha muang ta, ka lung muang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin, leithe bangin ka khuang ding hi, kuamah tel zo lo, Hey, sha, pa, pa. Hey, hi, ha. Hey, ha. Hey, ha. Hey, la, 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 pa, pa. Hey, hi, sha. Hey, hi, ha. Hey, hi, ha. Pa, pa, pa. Hey, hi, sha, pa, pa. Hey, ha. Hey, ha. Hey, hi, ha. Pa, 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 pa. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hi, ha, pa, pa. Hey, ha. Hey, ha. Hey, sha. Hey, hi, ha. Hey, hi, ha, pa, pa. Hey, hi, la, pa, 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 pa. Hey, hey. Hey, hey. Hey, ha. Hey, sha. Hey, sha. Hey, hi, la, pa, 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 pa. Sha, pa, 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 pa. Hey, hey. Hey, hey. Hey, sha, pa, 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 pa. Hey, hey. Ya, sha. Hey, ha. Hey, sha, pa, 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 pa. Hey, ya. Topa min le ama thu a ka maizum ngei ding. Ama thu le a singlamteh ka Pa tawi ding nge ding. Singlamteh, singlamteh, khuavak ka muh cilna, ka lungsungah vangikte bei khin a, a thu ka ut ciang khua ka mu thei ta, tu-in ka lung a dam tawntung ta. A sung ka Pasian min ka thei, tua min bek hi kei ua. Hong maizumsa ngei lo ding hi, lamdetna hong guan. Singlamteh, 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 khuavak ka muh cilna, ka lungsungah vangikte bei khin a, a thu ka ut ciang khua ka mu thei ta, tu-in ka lung a dam tawntung ta. Ama thu ciang i tawntung a, khut sung ka piakte, ama phatna gen ding ta, a hun a tun mateng. Singlamteh, singlamteh, khuavak ka muh cilna, ka lungsungah vangikte bei khin a, a thu ka ut ciang khua ka mu thei ta, tu-in ka lung a dam tawntung ta. Tua ciang a Pa, Pasian mai-ah ka min hong sap ding. Singlamteh, singlamteh, khuavak ka muh cilna, ka lungsung a van kipte bei khin a, a thu ka ut ciang khuavak hong thei ta, tu-in ka lung a dam tawntung ta. Singlamteh, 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 khuavak ka muh cilna, ka lungsung a van kipte bei khin a, a thu ka ut ciang khua ka mu thei na, tu-in ka lungdam tawntung ta. Halleluiah. Amen. Ka lungmuanna in Topa nang na hi. Amen. A suakta lo mite suahtakna hong pia Topa min. Amen. A dam lo mite damna hong pia Topa nang na hi. Amen. Amen. Oh, halleluiah. Lungdam ung ei, Topa nangmah in. Ka hunte sungah Topa nangmah in hong ompih, hong kithuahpihnate hang lungdam ing. Nangmah in phatna le biakpiaknate sungah zong nangmah Kha Siangtho in hong ompih, hong makaihnate hang lungdam ing Topa. Den ciangin ah Topa ka zak ding thu le late nangmah in, oh, na Kha Siangtho in hong ompih ngiat ta in. A suakta lo mite suahtakna hong sak ngiat ta in. A dam lo mite damna hong sak ngiat ta in. Lungsim kitamzan mite nangmah in Topa lungnopna, tawldamna hong pia ngiat ta in. Ka hunte patpat a la zang a tawp dong siangtho nuamtakin nong gualzawhpih ding un in ka Topa Jesu min kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen, amen. Tutna nuam takin a lem phot ni ei. Usher teng cih dandan in ah na tu phot dih vo le guai. Ka lai sai tu zan in ah nuam takin a Topa thu lungngai khawm ding. I kha ta hia le? Tuzan i kha ta hia le guai? I khutte lamto zihziah ni ei, Shalom kici khawm ni ei, khat, nih, thum. Shalom, a ngaih mahmah in. Shalom, a ngaih zaw lai in. Shalom, high five na kipia un la, nang le na innkuanpih, na tu na tate Topa daihna in hong tuam ta in na kici dih vo. Halleluiah, halleluiah. Topa nopna daihna in ah hong sulzuih ta hen. Khehpih tan ka nungzui sin vua le eite a dingin i mawhna a hoih lo, a kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcip in a beisak ta hi. Khut beng ziahziah in a Topa Jesu pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topan man tawh hong lei in a sisan manpha tawh hong leite hi hang. Halleluiah. A manphate hi hang. Halleluiah. Jesu hangin a manpha, a manpha nu, a manpha pa ka hi ci khawm ni, khat, nih, thum. Jesu hangin a manpha pa ka hi. A manpha mahmah ci lai sin aw, khat, nih, thum. Jesu hangin a manpha mahmah pa ka hi. Khatvei lai. Jesu hangin a manpha mahmah pa ka hi. Amen, amen, amen. I veng, i pam, i kim, i pam a ten i manphat lohna hong gen leh tampi tak mu ding a, ahi zong Pasian a Tapa Jesu sisan tawh hong lei ahih manin, halleluiah, manpha hong sa hi. Lawm manpha mahmahte cin la, nui hiuhiau in na veng na tagate tawh na kiho leh. Tuzan bus zong kitaisak se lo mate. Hi na, Pasian na dangtakna, na lunggulhna Topan na pai lam le na ciah lam hong kilamdangsak ta hen. A lungdam mahmah san in lam hong zuansak ta hen. Kha thupha, lei thupha tawh in lam hong zuansak ta hen. Topa pen, Daniel aw, lungsim niamkhiat dingin na khentat ni a kipan na thungetna pen Topan za khin ta ci. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Topan pen lungtang ensa in ah thupha hong pia hi. Amen. Mihingte in bel hoih maw hoih lo tawmvei sit phot hang a, Pasian in bel a lungtang tawh kei hong zong maw zong lo, a lungtang tawh kei hong it takpi maw hong it takpi lo, a lungtang tawh kei thupi hong sa takpi maw thupi hong sa takpi lo cih hong en in ah thupha hong pia hi. Halleluiah. Tuzan in ah na zon Topan amah lungtang hong tuaksak ta hen. Ka bei la sak om dih ni. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing, a dang lunggulh nei keng, a dang ka ut om kei. Khatvei lai. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing, a dang lunggulh nei keng, a dang ka ut om. A tawpna ding. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing, a dang lunggulh nei keng, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam ing. Khut bengin Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. I pilna, i siamna, i hoihnate hong kal loin, i lungtang tawh amah i belh tintenna, i zotna, i itna tawh amah i zotna hong thupi simsak, hong thupi sangsak Topa minthanna ngah ta hen. I biakpiak sialin, biakinn i zot sialin, kua biakinn, kua biakinn a Kajang ah biakpiakna na lui zongin, Maluri ah biakpiakna na lui zongin, Puchung ah biakpiakna na lui zongin, Pudu ah biakpiakna na lui zongin, Topa lungtang a tuak a tate Topa in sak tawntung ta hen. Amen. Nakpi tak lungdam hang. Khai leh, siapa, Sia Hang ahi zong Sia Tuang hong ding uh hen la, mipi lamte hong nga in ah, khutbetna tawh mawk khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Khatvei thupha pia khawm ni, sia na ding lai pak o. Siate a tawp, a hun tawpna uh hi ta in ah, amau pen gim mahmah, sun thum sitset le tun zan khat hun hong pia uh. Hei, kamsiam zong kipaih man lo, an lim zong kivak man lo. Hi ta leh, Topa, a nasep uh Topa din citak takin ah Topa din a mapangte, Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci-in ah, tun ciah to le uh. Siapa in ah kemtate kiang a genna, nawt to ding ci hi ve. Halleluiah. Bulldozer, mate, bulldozer dang nawt to ding. In ah, tha ngah mahmah ing. Topa in a paipaina mun vuah thupha hong piaksak in ah, a lamdang in ah hong zasak semsem nadingin, a tawl uh damsak mahmah in ah, hih lai munah a gim a tawlna khempeuh thathak ngotsak nadingin, Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci khawm ni. Khutte zalvin, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Lungsim takpi tawh khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah. Nasia takin Pasian mite khut beng muak khawm lai. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa in a tate thupha hong piaksak ta hen. Tua na hotkhiatna kam tawh Pasian mite kigensia ngei kei ta hen. Pasian kamsangte kitawisang den ta hen. Pasian mite kipahtawi den ta hen. Thanemte thasawnna Topa in hong zatsak ta hen. Sia Do Khup in ah hun khat lai-in ah Zogam ah Pasian mite ki-it lua mahmah, kingai lua mahmah. Khuamual ah kikha in, kikah in, khitui luangin, i lungbang le ngaungau in ah tua hangin ah Topan a khang in ah thupha tampi tak hong pia. Eite tawh kilawm lo zah dong ding thupha tampi tak hong pia ci-in. Ahi zong khasiat huai mahmah tu laitakin i online te ah Pasian nasemte gensiatna pen tam lua mahmah ahih manin Pasian dan a tuakte hi hang ci-in ah i mite sung pan a khat in hong gen kha in ah, tuni in ah Topa maipha i muh kik nadingin i kam Topa in amah phatphat nading, biakbiak nading, saksak nading, halleluiah, a thute gengen nading, a kamsangte a nasemte pahtawi thapiak domtoh nading Topa in zang ta hen. Halleluiah. Amen. Deihtak kam ka be ban i ci ngam dia, khat, nih, thum. Amen. A ngaihsut dan khat, nih, thum. Amen. Khat vei lai. Amen. Golpian a kek kam Topa in kamsang ngaite kamsang thupha, siampi ngaite siampi thupha Topa in hong dim ta hen. Na tu na tate khang a siampi nam kamsang nang khang ta hen. I siapa mah bangin siapa in teci hong pang zel, pilna siamna bangmah nei keng. Ahi zongin Topa lungdamna thu singlamteh thu ka letkip tinten manin USA khauh nih bang hong puak in, Aussie khauh li ahi na le sia hong puak hi. Na len kip tinten mai un hong ci-in tha ngah mahmah ing. Tuni in i letkip tinten ni a tel mah manin Topa in a tate thupha hong pia ta hen. Mite in bangmah gen zongin dena laisak mah bangin ka kha muang ta, ka lungmuang ta. Kalvari seh a sisan Jesu sisan hangin lengthe bangin ka khuang ding a, halleluiah. Kuamah tel zawh loh lungdamna Topa in a hun simin hong pia nuam den. Tuni in i siate tungtawnin tua khaici i pawlpi ah Jesu min tawh kip ta hen. I nopsakna Kalvari hang hi tawntung ta hen. Halleluiah. Ina siate na hih khaici hong tuh kha nakpi tak angtang hi hang. Khai le na khut hong lam pak vua, khat veina kikhawm kha i om kha hi a. Hi lo hi bek bia hi la. Tuni a dia khat veina Topa in khut lam khempeuh thupha hong pia ta hen. I ngaihsutna khong thaksuaksak zel ding. I kumte pen bel kum hi lel ina, mate nambat hi lel ina. Tuni tak ka biakpiakna kibang ngiat lo ding ci ngiat ding ina, phek khut lam to ding mawk ahi ve. Halleluiah. A khat veina hong kikhawm kha i om kha hi a, Sia pawlpi ah. Hei, ka laisai, ka laisai, lungdam lua, lungdam lua. Khut beng sia zen mawk khawm ni, halleluiah, halleluiah. Hong ding un la Pasian mi tawh thupha ngah tawh hong ci nuam ung ei. Tuni kimeihsetna paisak dan in maw, hong ding un la. Topa mite na, eite mah bang a kiban Topa in thupha hong piaksak nading, halleluiah. Ina, na kidawn la. I khutte zalin, amah hong tung thak zong om ni, a nung lamah zong nih om mate. Hia mai-ah thum. Mataw, telkhial keng mataw. Hi na, ko lamah tengin a nung lamah hong zal nung ina, no na zal theihna mun uah na zal un la. Pasian mite aw thupha ngah ta un ci khawm ni, khat, nih, thum. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Amen. Na tu kik vo le. Nipi ni tak ciang no pen khual hi nawn lo. A mai-ah hong pai phei ding. Khuang sat uk khuang nom le huat a khuang om maw. Khuang zong vat ziahziah ding ina. Topa bek khawm ding, phat khawm ding, Jesu min tawh hong muak ngiat ung. Amen. Ina, i Topa suan nuamsa khawm ding, lungdam khawm ding ina, a kimuak hiam. Khai le lungdam mahmah hang ina, i camp pen mi 21 hong kah ina, mi 21 Topa, a vekpi phial mah un ah, den, zing den in ah, siapa in ah, khut lamsak in ah, koikoi ah ka om zongin, kua pawlpi, kua pawlpi ah ka om zongin, koi mun mual tungah zanggam ah ka om zongin ah, Jesu gumpa le Topa in sang ing. Khamuanna nei ing, ka lungmuang ta hi, ka kha muang ta hi, launa om nawn keng ci-in ah khamuanna na neih uh leh na khut uh lam un ci-in ah, tua khit tak ciang thungetsakna nei in ah, nakpi tak angtang huai, a vekpi mah in Topa mai-ah kipulakna hong nei thei manin ah, camp ta khempeuh khat vei lungdampihna in khut beng ziazia nei guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I siate in ah a tuh khaicite, hih camp tate tungtawnin, kei zong 2003 kum a zan khat a ka pianthak pen tuni dong gen cim thei lo. Camp panin ciang in ah ka nu tawh kikawi a, khitui luang a ka kingawngkawite khawng uh pen, oi ha, tu bang hun hi leh video hong kizaih kha hi leh tan kik nuam zen mah sing cin tu dong in ah deih mahmah hi. Tangthu taktak na at leh pen kituiphum in kituiphum ken cihte tawh kisai lo a, piangthak in teci pan cihte tawh kisai lo a, nang na neih takpi ding thupi. Halleluiah. Nei takpi mawk i tak ciang a i tuntunna mun ah pawlpi bang lut man lo, kei bang kuama pawlpi a lut man lo, biakinn kua kihong a ci-in ah ngemngem mai. Tonsim a paisuk, ko pawlpi la nei tuan lo. I puante la sia nimnem, mate koi a kikhawm ding, kikhawm ngam lian lo ahih hang omna mun ah Topa tawh kizom in, Pasian kammal simin, Topa in diary bute ah tangthute ngasak in ah, Tuni dongin kei a dingin ka nuntakna Topa in ka mangngilh het loh ding, amah tawh tangthu thak ngasak hi. I pawlpi biakinn Topa deihna om le hih pen camp i neih tawpna hi ta ding a, i sia masate, sia Genpute, sia Mungpite, upa makaite, Aw Sing Tunsan, Yue Sing Tunsante phawk hang. Amaute kha hi ci zong pha hi. Halleluiah. Khamangthangte vei-in itna lainatna tawh pulpit ah giakin khitui naptui tawh Topa maipha a zonna gahte uh Topa in tuni dong hong losak lai hi. Halleluiah. Khatvei khut bengin i mi masate zong pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah. A tuntun a paipaina mun uh ah Topa in khamangthangte a dingin hell a mi pen vantung a mi a kibelamna ding Topa hong zatsak ngiat ta hen. Halleluiah. Eite zong hih lai mun pan hun khat tak ciang paikhia ding hang a, i tuntunna munah khamangthangte a ding. Halleluiah. I neih leh khamangthangte a dingin, Topa in khitui hong pia leh khamangthangte a dingin, Topa in pilna siamna hong pia leh khamangthangte a ding hi ta hen. Halleluiah. Tua sang Topa lungtang a sukha zaw, a sai zaw om lo hi. Nakpi takin a angtang lungdam hi hang. Inah i thungetnate guak suak lo ahih manin lungdam hang. Den tak ciang camp ta teng inah phatna la zong hong sa ding uh ahih manin ah sumpi dong su inah amau na kiging hol hen la maw taw. Hi inah Sia David inah tuni tak a biakpiakna dia i kenkhop biakpiakna neihsa tawh biakpiakna hong ausak ding a, tua khit tak ciang inah camp kah teng inah nasia tak inah mate phatna la amau kigin dandan hong sa ding uh a, tua khit tak ciang inah i hunte a ban a paito ni. Upa Pa Mang, Pa Thang Pu, kong muh pak tegel sam ziau mai ning maw? A hehpih takin a sumpi dong ding pai vawle. Neihsate apna nei ni. Inah hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian, Topa nangman cidamna ludamna hong pia inah kote nangma tungah biakpiaknate lui theih nading inah Topa nuntakna hu hong kawm bek hi loin, hih munah Topa Pasian nong tunsak theih a, biakpiakna nong luisak theihnate hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Lungsim pumpi khate bek tawh hi lo inah Topa tunin nangmah in nong piak thuphate mahmah tawh zong Topa na mai zong inah, aw nangma tungah biakpiakna pia inah hong pai ka hih manun, hih kong piakkhiatte uh nangma thupha nong piaksate mah nangman thupha hong piaksak inah Topa, a kizatna a kizekna munah damlote na damna a ngahna uh, na vangliatna a kilatna piakkhiatna hong hisak ngiat ta in. Gilkial dangtak mite na gilvah in, a cialute uh dam inah nangma hehpihna phatin nangma tungah lungdam hong kohna uh piakkhiatnate hong hisak ngiat ta in. A piakhia khut le bam, sumbawm, sep le bawlna, hihna nuntakna khempeuhte ah na kamciam om bangin thupha tung ngiat ta hen. A zang a zek khut le khe bante, aw Topa Pasian, makai vaihawmte zong nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka Gumpa Jesu Kha min suan na tuah lungdamna kun nong piaksa thuphate na khut sungah ap inah thu kong ngen uh, nungta mek ka Pasian aw. Amen. Ken tutung ka kem ka pen teci pang suak lolo ning inah. Mai zong kitawi ngei lo na aw khong ling gawp vakin maw. A yanga Pasian in siamna tawh ama min a phat dia deih hi lo maninah pau zong siam kei mah ta se leng. Inn pan kem ka dinah kideihsak uh a manah. Kei mahmah zong piangthak nuam ka hih maninah tua ka kah ciangin ah hih kem kah pen kei a dingin manpha mahmah hi ci-in gen masa nuam ing. Hih kem ka kahna hangah ni khat ni a ni nih sungin ah bangmah kilamdang vet lo inah ka lawmte in zong deihsak mahmah inah ngenpih kei ta mah leh sang thei lo hing. Hih hangin ah a ni thum ni tuni a tawm ni inah siapa in bang tawh ngen deih hiam cih leh kong kawcik tawh ngen teh ciangin kei mahmah ka sungah kiphawk thakna pulak lo dih ka cih hangin ah ka lasak sung mahmah in zong hi pulak thei lo ahih manin pulak hi. Tun pen Pasian in kei tanga sinah ka mawhna teng themcik zong om lo in i tan ahih manin ah kei pen tun si leng zong vangam tung dingin pen ka kha muang ta hi ci i pulak ing. La pen kei bekin a sa dih leng zong sa thei lo, ka sak sangin ah a lai in sim leng zong kician zaw ding ahih manin ah la sa thei lo. Hang Pasian in siamna tawh kei siamna tawh zong dih leng kuaman mu zo lo dih mah ta se leng Pasian in siam lo pipi mah ama min a phatte mah Pasian in tua deih manna tua hi. Lungdam peuhmah ei. Lungdam lua ei, khaino zong hong ding ngam giap ahih teh maw taw. Hi na thupi ei, Topa Pasian in ah a thupha hong piaksak ta hen. Nu le pate nak angtan mahmah, lungdam mahmah ding uh hi. Inn lam panin ah zong, in ah a dangte zong hun i ngah zui in mate, a teci pang un la. Lungdamna thu, Jesu Khazih Kumpipa Topa na sanna thu pulpit hih teng bekah pangpak ding hi lo in ah, tuni a kipan Jesu tecite hi ta hi hang. Halleluiah. I nuntakna kilangkhia in ah, i kampauna kilangkhia ngiat ta hen. In ah nakpi tak angtang hi hang. Tu tungin ah sum le pai tawh mapang zong om, 500 tawh mapang, 100 tawh mapang, 50 tawh mapang ci ahi zongin ah pawlpi mite sungah, tua khit tak ciangin ah a nuan ding mahmah hong kuan dente zong, Nu Cin Lek, Nu Khawl Liante pawl, tua khit tak ciangin ah Pa Cin mahmah zong, Pa Cin a khut hong lam sin aw, Pa Cin pongman mahmah. Pa Cin om hia tuzan? Aw, an huanna gim lua hi in ci. Hi in ah ni thum sitset hong pai den in ah maw taw. Hi in ah nakpi tak thupi hi. Tua khit tak ciangin ah Sia Khai, tua khit tak ciangin ah Sia Khai, Nau Khaite, Pa Thang Pute innkuan, nakpi takin a gim a tawl khempeuh, thungetna tawh mapang khempeuh Topa in a lamdang in ah, pawlpi thu zawh loh, pawlpi hong piak kik zawh loh thuphate Topa in na te, note tawh hong tungsak ta hen. Nakpi takin a angtang lungdam hi hang. I pankhopnate guaksuak het lo hi. Amen. In ah nakpi tak lungdam hi hang. Tu in ah Sia Tuang maw, Sia Tuang pen Siapa Lai Siangtho tawisak in, Siapa kiangah Siapa cih bangbang in ah Siapa nungzui in ah thupi sa mahmah ing. Aman hun tomno maw taw, teci panna hong nei hen la. Khutbetna tawh muak ziahziah dih ni, Sia Tuang. Muallum khua hi in ah, a yang tu laitak pen Bulphek ah Sia Siam nungdang pai maw taw, Bulphek ah om in ah ko na kikum thei zel in ah Pasian phatna nuam sa ngiat. Zan khat bekbek phat khawm kha in ah, phat khawm khawm le a nuam ding ahi mate. Hi in ah Topa hoihna, aman a pulak nop bangbang eite hong hopsawn nop, hong nusiat nop ahi zong maw taw, hong gen ding in ah zahtakna lianpi tak cial hi ni leh. Halleluiah. Halleluiah. Hun hoih hun manpha hong pia biak Pasian i minthanna pahtawina tang ta hen. Ka nuntakna sungah ka khangno hun laite ka ngaihsut tak ciang tu takin ah hih lai munah ding kha thei dingin ah ka nuntakna Topa in hong honkhia ahih kei leh kei sihna hanmual liam khit ding hi. Ahi hangin ah Pasian in ah ka nuntakna sungah 2015 kum panin ah na hong semin ka zat kham thei guih thei teng nusiasak bek lo in ah tuni hih tan ciang a hong tonpih Topa tungah masa lungdam ka ko hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai munah om ka khangnopihte zong kong gen nuam hi. I nuntakna sungah Satan in i khangno hun amah a dingin hong zang nuam mahmah ahih manin ah tuni in ah na nuntakna na khangno hun hong mu nuam hi sanggam. Tuni takin ah Topa kiang ki-ap inla maw taw, ka nuntakna sungah Topa ka zawhzawh lohte Topa nangman hong zosak ngiat in ci-in ah lungsim kitamzan in Topa kiang na kiko nak leh na kikona aw hong dawng lo dingin Topa beng hong lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah na sap nak leh nang hong huh dingin ah na kiangah om den hi. Tu laitak na tuahkhak thute hangin zong lungneu kha kunin om kenla, i Topa mah mitsuan ngiat in. Jerusalem khuapi in ah siatna tuak laitakin ah Ezra-te, Nehemiah-te in ah hih siatna hangin kuncip lo in ah Pasian kiangah a kiko tak ciang, amaute sangin a kisiasa kulhpite a ciang kiksak. Topa, tu laitakin hih lai munah om khangnote nuntakna sangin ah nang i khut le bante sangin ah i Zogam a kisiasa khuapite Topa na lamkik ding nang le kei hong deih ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin ah i zawh nadingin ah bang kisam hiam cih leh a thak nuntakna i neih ngiat ding kisam hi cih ken tua teng hong hanthotna le teci panna ngen ning, lungdam ei le. Lungdam ei sia, Sia Tuang Topan, siapa tawh kithuah thuah in ah siapa nung zuizui khangnote adingin ah etteh huai sa ing maw. Hi in ah khamtungah kum nih ka om mana Lai Siangtho sang ka man khit tak ciangin ah, tun ka ngaihsut kik tak ciangin ah hong kikoih kik ding hi leh, kei le kei a ka kipei sangin ah ka muan penpen sia khat i nungzui ning, a khedap nawtsak ning cih pen ka khensatna hi. Tuni-in ah a diakdiak khangno tam ih manin ah thusim a kigen hi a, halleluiah. Kumte cih pen tawmvei sungah bei zia. Tua ahih manin ah Pasian sathau nilh, Pasian mite nung i zuih khak, a puan i sawp khak, amau i zuih khak pen thusim om hi, halleluiah. Sia Tuang zong Topa Pasian in ah a lamdangin ah, a lamdangin ah hong zatsak semsem ta hen. Khai leh siapa am nuam ih man amau den tak ciangin ah, i man tak ciang Puchung ah paisuak ding hi lai. Tua khit tak ciang Sani ni, nitak lamin ah Kawlgam hong zuasan kik ding mate. Ei pawlpi pia tawpna ih manin ah hun khat bekbek mipite tawh i hun ngah khop ahih manin siapa a tawp dong hun hong la hen la mate. Hi in ah khut beng ziahziah in siapa le a zang ding Kha Siangtho muak khawm nei guai. Halleluiah, halleluiah. Siapa tawp dong hun hong la ding hi. Halleluiah. I phat Topan minthanna tang masa ta hen. I Pasian a phat ziahziah, ama kammal tungtawnin tha la ding khan kuang umkhawm ding a hong pai mi siangtho khempeuhte tungah Topa Pasian i Jehovah Shalom nopna thupha hong tung kim tek ta hen. Halleluiah. Mimal kim tungah neu pen pa lian pen dongin ah i Topa Pasian kiang pana hong pai pumpi damna le kha damna thupha hong tung kim tek ta hen. Lungdam mahmah ei, tuni a diakdiakin ah siapa gen mah bangin ah tu sung teng hih lai-ah sanggamte 20 kim khawng tawh ka na kithuah uh a, nuamsa mahmah hi ung. Tua khit ciangin ah tuni-in ah i biakinn sungah i music teng bang a tut nading om lo liangin kidim phitphet in ah nuam mahmah ei guai. Hehpihna tawh i music teng na tutna uh a, hian na mun tek uh ah tutna om le hong pai un la hong tu un la. Bang ai a sermon pa din hangin ah hih lai thusitna khan dan le palik zum dan hi lo ahih ciangin na mun uh na na tui uh in la, la konsak peuhpeuh na na tum pahpah un la, bang sa ding cih kei zong a thei zi khol keng in ah. La hong suak bangbang na na tum ding hi uh teh. Bang hiam cih leh thu kihilhna sangin zong hi lo in ah, hih lai pen thukhen zum zong hi lo, palik zum zong hi lo in ah, Pasian phat ziahziah nading mun ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian i pahtawi ziahziah nading ahih teh la khat peuhmah hong pai nak le bel, piano guak khawng tawh bawnglong danin hong tum langlang kei un la, i vekin puak ziahziah na tum ding hi hang. Halleluiah. Ai diam le guai. No na za mel lo nai vua ban no von gengen kai maw. Lungdam mahmah ei. Tuni siapa in ah hun hong pia, siate, siamahte, upate, pawlpite in ah hun hong khen kha uh ahih manin hampha kisa ing. Tua ciangin ah Pasian pen pahtawi tak, phat tak ka sak. Kong pai masak pen ka telkhelh kei leh, tun kum 20 bang a val hi in ah, 2008 kum kim pawl a Malaysia ka pai masak hi in ah, tua lai-in tua ZCF Kanaan cihte pawl, Lauang le Sentulsa cihte pawl khawngah biakinn om bekin tua lo ah biakinn omna tam lo hi. Tua laitakin ah ei sia nengneng pawl in zong biakinn omna khawng zong i tuh ngah khak ding hamsa mahmah in ah, pialkhang ah pangka zong ginahna om lo, salem uh lautakin simpa ciah bangin ah, Pasian kiphat a holsa kai-in Pasian i pahtawi hi. Ahi zongin tu kikal ah kum 20 kim lel sungah i Pasian bangzah ta hoih hiam cih leh, hih Malaysia khuapi a taktakin ci leng Khristian gam ahi vet lo te lakah, i Pasian hong theihpih vet lo, hong uppih vet lote lakah, tu-in Pasian in amah a phat nuam a tanote amah phat nading hong kisik a. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn nuam mahmahte hong pia a. Halleluiah. Hih lai-ah kawzawte kiphah zihziahte, cuipiate, carpet-te kiphah zihziahte tungah le thanghuih vot nung hiauhiau lakah Pasian a pahtawi thei ding, Pasian min a lo thei dinga hong bawlsak i Pasian khutma hi. Halleluiah. Halleluiah. Meite tang zihziah in ah, khala meite tang zihziah in ah, kei bang mezin hon lim kap lua in, ka sam bang a gal pana mu, YouTube pana mu ten na sam kang ka ci kei a hong ci liang hi. Mei hi ve aw ci-in ah hong kizem biakbuak in, kei bang bang a no suak liang in ah, tua ciangin meikhala namkim khawng le hih tum gingte khempeuh khawng puak ziahziah ngaihtak a, i tum theih nading mun le gam le mual hong pia i Pasian hi a. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen tunin amtakin Pasian pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Topa'n minthan le vangliatna tang masa ta hen. Khai leh ko zong tuni siapa cih bang ka hun neih Malaysia tutung khauh a dingin ah hih Sulimeka kong pai, tutung a dingin ah a nunung pen mi gelna tawh hi in ah va ciah ding a, ahi zongin ah nunglam mit nei bangin ah, lawmte danin a kha zong kan nai loin kong khumual suah kikkik na mel uh zong kithei kei in. Ahi zongin i luzang khawng a samkang kituak khin ahih ciangin a khualzin zong, a limal al i ne ahi ta zongin a gim pekpak ni lo phot peuhmah hangin ah. In thu non na ngetsak un la, thungetna kiphawk ding hi hang. Halleluiah. Bang hiam cih leh tu laitakin ah a tamzaw in i gam buai le i gam kisiat i theih hi a, gam dangah i gam vengah buk theih nading le khawl theih nading i zon laitak hi. Ahi hangin ko pen a hai diak kei vuam, a bangci diak kei vuam, buk theih nading, khawl theih nading khethawlna peuh a kizon ziahziah laitakin ah ko a tungsa in va ciah kik ding i vet se khial khual kai ve vua. Vutkhu vaikhu teng, vut le vai a suak tengah ka lungsimah ka vei mahmah bang hiam cih leh no teng bel hampha lua uh cin hih aircon lakah Pasian phat ziahziah ding hi lel mawk in, i zanak phial zongzong phamawh kei sa phial ing. Ahi hangin ah hih lam hong tung zo vet lo vut le vai a suak zong a taktakin galtai hi napi in ah Malaysia ciang tungte a hamphat dan, galtai nading takpi zong nei lo a, a tha in zong ban lo a, a tai nading lamsap, motorcycle sap ahi zong, motor sap ahi zong zong nei zo tuan lo a, ka sih leh zong a si hi mai ning ci-a a tai zo vet lo mi pawlkhat zong om veve hi. Tua ahih manin tuate thu i ngetsak ding a, ko ka dam uh leh tha va pia ding ung a. Halleluiah. Ya, Sia Tuang bang tawh khua 30 val tua buai sung teng ah khua 30 val ah ka va kalsuan uh a, Pasian in thupha hong pia in ah, tua hong kalsuanpih hong nusia lo i Pasian in ah tua ciang tan hong zawhpih hi. Tu-in ah tu tung a dingin ah a nunung bel ni le ka hun zat nading ahih manin ah kong am mahmah le tam gen loin nai 5 nai 6 khawng i gen ahi phial zongin maw, na na telsiam un la, hong am mahmah nuam i ngei. Halleluiah. In tuni in ah Lai Siangtho Pasian kammal sim pah ni in ah, Lungdamna Johan a lian 6 a neu 67. Lungdamna Johan a lian 6 a neu 67. Jesu in note zong paikhia ding hi lo na hi uh hiam ci-in 12te kiangah a dot ciangin Simon Peter in, Topa aw, kote in kua kiangah pai ding ka hi uh hiam? Nang in nuntak tawntungna thu na nei hi. Nangmah in Pasian mi siangtho na hi ci-in kote in umin ka thei uh hi, a ci hi. Hehpihna tawh Pasian kammal ei kam tek ngiat mah in ah pulak khawm ziahziah ni ei no, ka nungah nun na zui vo maw? Kisawl kik kik kul loin ngaih theih tawpin a pulak pah ek ni maw? Johan a lian 6 a neu 67. Khatvei hanciam lai ni a, volume khan lai ni. Johan a lian 6 a neu 67. Jesu in, note zong paikhia ding hi lo na hi uh hiam? Ci-in 12te kiangah dot ciangin, Simon Peter in, Topa aw, kote in kua kiangah paikhia ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntungna thu na nei hi. Nangmah in Pasian mi siangtho na hi ci-in kote in umin ka thei uh hi. A kammal khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Khai leh tuni-in i bulphuh dingin ah Jesu khephung cih thu bulphuh in ah tomno khat tha la khawm leng uh ciang. Hih kammal pen koi pan a hong pai hiam cih leh a masa in ah i et dingin ah Topa Jesu kammal ngiat hi a, a nungzuite tawh a kihona hi in ah, a kiho hiauhiau hi lo in ah, a kihuau khialkhial hi lo in ah, a kihapek laitak hi. Hih thu ah si zong zi om lo hi, zolna om lo hi. Tua ahih manin a manpha penpen a pianna hong suak ahih manin i thalak nadingin kong telkhia ahi hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh hih kammal a pulak nadingin ah a masa in khomun pum nga le ngasa tawn nih Topa Jesu in mi bangzah vak ei ta? Tul bang e? 2500 e. Mi bangzah? 5000te vak hi ven maw? A vak tak ciangin 5000 nek dingin khomun pum nga le ngasa tawn nih a kipia pen nungzuite'n a bang hanga hih 5000 nek ding, kuan ne a kuan ngol ding, i zah liailuai khut langkhat dim, ko maizum hong thuaksak ding maw, a koici dan ei pawlpu sa luek tuak maw, ci loin Topa cih bangin a kul le zum ngam dai ngamin hawm uh a. Halleluiah. Halleluiah. Hong hawm phei uh leh mipite'n la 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 in ne ne in ah, a tawpna ah seng sawm le bangzah val ci ei ta? 12 val hi. Bang hanga seng 8 val lo a, seng 9 val lo a, seng 10 le seng 3 val lo a, 12 val hiam cih leh Jesu sawlna bangbang a, aw, zum a kul le zum a cin kei le zong ei dai dih khang hi, Topa'n sawl hi ci-a Jesu min tawh a kalsuan ngamte adingin ah seng khat ta tek kihawm nai loin a laihpuai ding gelsa in koih pah lian hi. Halleluiah. Tua ahih manin i Pasian pen a min na lo unla, na phat unla, na pahtawi unla, na umin na suangin guak suak ngei lo ding na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Thupha ngah penpen khat kua hiam cih leh Peter zu hi. Bang hang aman thupha ngah tuam? Amah bek maw leh Jesu nung a zui. 12 tak pha uh hi, khangual kikim cingteng naupang lo, pi sal vive 12 in va zuzu hi. A zi a ta uh a vok a ak uh a nusia a zuzu hi, a inn ma lo ma nusia a zui ngelhngelh uh hi. Ahi hang tuate lakah special deuh khat om se in ah, tua pa pen kua hiam cih leh 5000 valte in khomun pum nga le ngasa tawn nihte ne-in nuamsa la bei thei kei ve aw, en ve vua, ne ve vua, kici kei, ne kei bak kei, ka laisa hen ziahziah kei, a moh mahmah zong lim hi kei, a ngasa zong a koici bang ahi a, guna i matte bang lopi, guh zong nei lopi, lim mah se namtui phadiak se. Ci-a mi 5000ten a nek ziahziah, nuam a sak mahmah, gilmul bang vang hathat liang ik ziahziah a a nek laitakin ah, tua 5000te lakah a kisimte lakah 4999te in tua a na lamdang bawl ngasa le khomunte ne in nuamsa a, khat pa hong ding to in hong khuadak hi. Tua pa kua hiam cih leh Peter zu ahi hi. Bang hang amah ding to a khuadak hiam cih leh, a mai-ah mi 5000te in ah tua khomun le ngasa lim zong sa, lamdang zong sa, manpha zong sa, tua nek zong nuamsa in khua phawk loin a mai-ah a thupha uh maingatin lungkimin a om laitakin ah, a thupha sangin a bawlpa, thupha piangsakpa, thupha bawlpa koi a om hiam ci-in Peter in lunggulh zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Moh lim mahmah, ngasa lim mahmah hi. Ahi hangin moh sangin, ngasa sangin a piangsakpa koi a om hiam ci-in lunghimawh zaw hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua lunghimawh in hong ding to in hong khuadak leh, Topa, hih a piangsakpa koi a om hiam a cih leh, mu vet lo. Midang khempeuh in la tua khomun le ngasa pen ne ziahziah uh. Amah a sin a lung a om nawn lo. An ne thei nawn lo, tui dawn thei nawn lo le, ngasa a lim ahih ta zongin, khomun a lim ahih ta zongin, a piangsak ka Topa koi a om ahia? Jesu loin thupha sang dingte, sama huan ei ma piau mani tat mathai tat phit ni dede. Jesu loin an kam lim lo hi. Jesu loin an ne zo lo hi. Jesu loin nuamsa zo lo hi. En bang thupha sang ding a, Jesu kulsa lo, Jesu omna bang nawngkaisa zaw in ah, sa kawng lo tawh an ne zo lo kik bilbel. Aman bangci thupha san loh ding, sa kawngte, bangiate, kuihkuahte, malubu. Jesu om loin amah a kam lim zo lo hi. Jesu a lunggulh ding mi siangthote Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong lunggulh a hong khuadak leh mu lo hi. An nekna sikkeu pakan sabuai nusia ziau. Pai vingveng. Pai vingveng in Jesu koi ah om cih a muh matengin zong hi. Na thupha thupi mah, na lunggulh thupha thupi mah, na zu-en thupi mah, na nasep muh le muh loh zong thupi mah. Tua sangin na khempeuh a piangsakpa Jesu ka nei hiam, kei tawh omkhawm hiam, omkhawm lo hiam, tuni takin Topa'n Jesu tawh a nungta dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Mi pawlkhatte in thupha bekbek tawh lunggulh a, aw ka vai, tua ci, tua ci, tua ci, thu zong ngen mah hi a. Pawlkhatte leuleu in Jesu muangin na na ci lo lailai in a, koi, utna khaici tuh vo ci phei lai in tua teng tawh tuh sukin mut tang a la po vat lo vaih cianga a tawpna a, ka mai khimkhua zing bang ei maw, ka telsiam lo ve. Bangteng sem kha ka hiam, na thangtho lawk ka nek man hiam, manta khalkha ka nek man hiam aw. Bangteng sem kha ka hiam aw, thei tuan nawn si i ngei. A cih nading thei nawn lo. Tua sangin tuni-in na thuphate thupi mah, thupi kei ci keng, thupi mah. Tua sangin thupha a piangsakpa Jesu a nei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Peter in i thusim thei ahih manin ka Topa koi ah om hiam ci-in va zong a, Topa Jesu zong manlang ei. Hih gen teng kikal a amah Jordan gun na kantan zia. Grab tawh pai maw, meiliang tawh pai maw, thei lo. Manlang taka Jordan gun gal na tung khin ziau. A tun leh pha zo nawn kia kha nge ci loin thupha sang dingte in a phak matengin Jesu zong uh hi. A muh masiah in Jesu zong uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Jordan gun gal kuam hi lam om nawn lo ahih ciangin hua lamah pel loin om ding hi ci-in ah a va zon chetchet leh Jordan gun gal va kan ngei in tua kikal a a lawmte veve nungzui a cincin 11te in phawk pan. Tua mahmah van ne ni. Aw, ei pawl giltui liangin an ne ne viangin i makai gel om lopi bangmah la gen lo a. Zong bangci makai a ia, bangmah vaikhak la nei lo a, ei a songbong a nen si teng hong nusia mawk ci kei. Tua hong mak, hong vaikhak la om lo vai ciangin a thei la kuamah om lo hi teh. Ei zong i zon mai kul lo dia, kikhen ning i cih kei leh. Pai ve vua le kithawi le ngai kei de ci. Kithawi, hong pai lunglung ke vu. Hong pai uh leh Jordan gun ah amau zong hong kantan. A kantan leh Peter zu zong Jesu tawh na kimu nai lo in a, amah zong a koi lam i dia a ci a, theipuam zon, haipuam zon a, gan zon a zong huaihuai pen. Tuakin a vek uh a nungzui teng hong kitua in a, i Topa koi om ni a di. Thei kha, a lawngking ngaih theih lai hi kei. Ei zong thei tuan khang i omna kibang hi. A cih kim lai luai, tua leh hih lam hi ding a, hih lam hi ding a, ci-a lungiang a cih nang thei lo a om laitakin ah kiukawi lian a, gin nei loin lamet lopi in ah Jesu tawh kituak hi ci. Bang hang hiam cih leh a zongten mu hi. Halleluiah. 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 Tua leh a muh tak cianga bang ci hiam cih leh Topa Jesu in, "Eh, no hong zong thei bilbel maw, minggalaba," cih bang om lo. "Good morning," cih bang om lo. Bang hanga no hong zong? Hua taka 5000 valte, 4000 valte ka bawlsa, ka piaksa thupha teng le khomun le ngasa tawh gilmul bang liangin nene, tu dong ne lai lo maw, kha khaikhai lai lo maw? No bang zong a hong pai, no zong pai khia ve vua, ma bangin an ne lel ve vua, na thupha tawh buai lel ve vua, na ci giap. A na cih giap hap khat a suahte bang ci, zaw hangin nuei bah khong aw. I Topa i zonzon hi teng tuak ding, hi teng za dinga zong hi ve ning maw guai. Bangbang ahi zong kei bang vatvat peuhmah tawh zui ngam nawn hethet keng ei guai. Bangbang lei kiti kingai ta zong Pasian gawm lo viva khang ei. Kikhen ning ei, kei na na ciah vang ei, na lamdang ngaihsut kei vo, kei ka khankhom in mangngilh nawn kei vang ei. Ciah ning ei kei, bye bye. Tua kim lai-in Jacob in bang ci leuleu, a bangci itna Pasian liang a zai a, hap khat hap a suah ni lo, hap ba bekbek tang ni lo ci. Ei zong khasum sang lai lo a, ei zong ni thangah lai hi lo a, i a hap suk hap toh bekbek thuak a om. Hi peuh, hi peuh ve mi thalawh. Nungzui dangten a tuamtuam ci uh a, nam khat ciat ci uh hi. Ahi zongin 12te lakah thupha sang ding pa, mi gualzo mi lawh ding cing ding pa Peter zu hong kihei a, Jesu khepi mai-ah, Jesu khepek mai-ah boksukin kunsuk a, bang hong pau hiam cih leh, Topa aw, nangmah in ka siangthona pa, ka mawhsawp siangpa na hi hi. Halleluiah. A nihna, nangmah in nuntak tawntungna hong pia pa hi lo na hi hiam? Tua ahih manin nang kiang lo koi, a kote koi lakah phia, kosai a, koi a paikhia ding ka hi uh hiam? A cih kammal lian pen Topa bilin zaknopsa hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa bilin zaknopsa lua mahmah ahih manin thupha san ding Jesu ngaihsutna sungah thupha piak ding bek vai kihawm ta hi. Bang hang? Ei pawl ngaihsun ve vua. Ei Zomite diakdiak bang hi leng, a bang hanga no hong zong na hi uh a, paikhia ve vua. Huate bangin na khomun uh le na ngasa tawh lungkim lel ve vua. Bang zong hang pai, paikhia ka muhna om khon ci mawk le, i pastor teng bangin hong ci mawk le, nang ka siangthona hi teh, nang ka gumpa hi teh, nuntakna ka ngahna hi ei, paikhia ngei kei nei, nang kiang lo kei ko pai ding ka hiam? Ci dek suai lo din Zomi nupite bang hi leh, ka laisa nik bang lemto singten ding hi na, lau kei ngei, dah kei ngei, nang pawlpi sim lo pawlpi dang tam lua ei, bangci pastor liang na hiam o, pul sio than o. Ka khe thawlna peuh va pai vang ei. Tua ci siasua pahpah i manin ah thupha kisang thei lo hi. Thupha sang dingte kiniamkhiat zo hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa aw, nang kiang lo kua kiangah kote pai thei ding ka hi uam? Jesu lo kua bel tuan ding ka hiam? Nisim ka nuntakna tuipi tung khualzin bang hi. Tuihualpite le huihpite in hong nawk zelzel a, nunna tuipi kilok in tembaw-pi tum ding hi ta, lamet bei in. I vekpi in tuihualte a daisak, tuihualpi a daisak pa, huihpite a khawl. Amen. Launa huihpite le dahna meipi thengsah Jesu lo. Kua bel tuan ding ka hi hiam aw? Halleluiah. Khut beng in hong ziahziah ding Topa muak khawm ding hi a. Halleluiah. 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 Ka bel suangpi Jesu hi a ci ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua Jesu suangpi tawh a khamuang ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Jesu aw, nang lo in a cih teh Topa lungdam ahih manin bang vai kihawm ta. A dang vai kihawm nawn lo. Ka lungdam mah si e le cih dan om lo. Sia Hau Mang dah, Sia Huan Hau Mang dah, lungdam kine thei lo. Aman bang ci, ka lungdam mah si e Peter, ka lungsim hong thuak mah si ci a, ka lungsim vot dak ei ci lo in ah, Jesu a lung a damte bang ci a, ei dan a kamsiam zang lo in ah, Peter, na gunkuang ziat lamah na ngen a tam vei kul kei, vei khat va pai sin aw, hi pah ziau. Bang hang a lawhcin nading teng gelsa in na nei pah lian hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in bangzah a ama ading gelsak a thupha pia nuam cih Peter zuk kudai nangawn in tel zo lo khemkham. Topa zan thapa zah ka paihna hi lo maw? Kei zan thapa zah ma a lum a let a no ihmut daldal kal a kei mit zung khup lo va na phiaphia hi ngei ci. Khat zong man tuan keng a cih leh zan thapa in koi a vak na hiam hong ci keng. Hia takah na vak ngei hiam, na pai ngei hiam hong ci keng. Na gunkuang ziat lamah na ngen va pai in kong ci hi a cih leh Topa cih bangin gunkuang ziat lamah ngen deihtakin vanin zan thapa ya mekeng cia zong ka ngah lohna ka Topa cih kammal hi ei thei o cia paihsuk leh ngasa awk cihtakin hong awk in ah, a hong awk teh amau 12 teng nangawn in tam lua ahih manin kaikhia zo loin gunga lamte kiangah hong pai unla hong kaihkhiatpih un ci-in a sam in huhna ngen zen hi. Nga tam mahmah man hi, gunkuang sungah ta zo lo ci liang hi. Tua laitakin i theih dingah lawhcing mahmah hi. Ahi hang tua lawhcinna tungtawna Topa Jesu in, kong cina ngasa man naih teh, nga tampi man naih teh, hih pen na talent hi, na huatana hi. Bangbang hileh tua kipanin nga bek tawh nang a lawhcing dingin thupha kong pia hi. Na ngasate ngasa maimai hi loin ngakeu tawh, a thoh tawh, a vui tawh, ngapik tawh, a kuang tawh, bang tawh bawl inla Bangkok ah, Zangkong ah import export in pia inla nang pen ngasa tawh boss suak in ah millionaire na hi ding hi, billionaire zong na suakto lai ding hi ci lo. Bang ci hiam cih leh, Peter, en in, nga man hizah a lamdang na lamdang na muh sangin a kan zaw na muh tak kei ding le a cih leh, bang a hia Topa cih leh, nga matte nuamin na mit khak lalai-in na lungdam a, na nga matte na et ciangin na mittang aktui tang cian lawt lalai hi. Ahi zongin nga sangin a manpha zaw mi mante kong suaksak lai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. mimante kong suaksak lai ding hi a cihte, Peter bang lau lo liangin, hih zah val thupha hong pia ken, pua zo kiang ka gei pan paikhia aw ci liang. En Topa samsam in hong pai vet lo in, amau paikhia in ci-in a kikheng zo lo. Bang hang hiam cih leh Topa cih bangin, aw nang ka siangthona, ka mawhmaina. Halleluiah. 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 Jesu khephungah thupha om hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih mana na talent khawng hih gam thumna, gam nihna, Kawlgam pan na paikhiat takteh, na watana khawng human right hi ci-a deihtaka metbawl luat zong kul lo, hoih gai khol lo. Ei pawl hua Mangkangte watana khawng pen amau a taktak engineering watana cih khawng, ahih kei leh tamai watana, tangthu history cih khawng hi in ah, ei watana pen game mek cih peuh ahih cianga, tua pen i watana pen tua zahpi a metbawl kul khol lo. Bang hang hiam cih leh i watana tawh Pasian minthang khol lo ding. Tua ahih cianga Peter zu kiangah na watana nang ngabet siam mahmah na hih teh, ngakeu tawh ngapik tawh a tho in bawlin, a kuangin bawlin gamdang puak ziahziah ning ci lo in ah, mimante kong suaksak ding hi. Jesu na neih taktak leh na watana, na u khong laih ngiat ding hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Zingkhawng ah Jesu na neih ma-a phone khawng a suai thapai na hih leh, etsuk etto loh phamawh ka lai sai. Phone en kon cih bek hi lo, phone ensuk ento bek hi lo a, a kihuai nam le game nam khawng na muh cianga, khupa koih a nang leltak zetna hong zo kei ni teh ci-a na thal koih ding kim lai nang tua hi lo, a kihuai khawng le cin kaket zaw lai. Tua banga gual lela om ding hi lo in ah, na uk namte thupi masa lo hi. Hiah na mu le na na gau nem unla, mimal ka cihna hi lo hi, a thu ka genna hi. Tangvalte, pahpilate, bawhlung sui khawng hat penpen a tualpi lai zang khua, khuazang mai-a kipakta. Sui ve, sui ve, U Thang ka nel zia e ci liang a, nungakte nong api khawng na nuam mahmah hang. Tuak kei vang lak lecin, tualpi lai zang khua hat pen na picin, na inn khawng meigit bu mek pek na bang liai luai thei hi. Tua ahih manin hat penna, thagum hat zong lawhcinna hi kim lo a, Jesu ki-uksak ta in. Halleluiah. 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 Huatana khempeuh zong na hoih khol lo hi. Kei bang ka pianthak ma-in ka huatana pen love song sak hi. Love song uk deldal photphot zanzan hi. Lengtong Pauno love song khui bang pen a vekin ah khui khat ah dawng 10 le dawng 3 ta a khum pen khui guk dong a vekin a lot ngah ing. Zong nuam zong sa ing, ahi hangin ah soklek tang khat zong kilem lawh khol lo hi. Niangtui hai khat zong kilem lawh khol lo hi. Tua ahih manin na huatana a i tul vei ta zongin lungkim nading bekbekin diangdiang kenla, Pasian minthan nadingin ka nuntakna hong zang zaw in a ci dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Huatana khempeuh hoih khol lo a, ka gen theih zel ka khuapite khat, papi khat gamvak a, ka khuataw lam uh a, gan zong a gamvak a pai leh, a gan mu lo in a, singzam khat tunga papi khat guzawk a na na kikhai lum gengan. En nuai mulkim huai mah si ei, a kua tu kua ta ei a, dah mah si a ngei ci loin, a lupa taw dong a ei let a tel taktak te ka lai sai, huatana zong a tuamtuam ci zia hi. I huatanate pen ei a te hoih gai khin khol lo hi. Tua ahih manin na huatana sangin Pasian lamlahna ah a kalsuan dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua a huatana ngabet hi a, nang ngabeng hi nawn lo ding a cihte a ngen bang, khelah luak i sa na ngen bang, nam lian nang tawh zangsam gi bang kikhen ta ding maw ci kei hi. Ahi hangin haksa sapipi a a ngen nusia a hong pai leh Peter zuk bang thupha kipia hi a, 12te lakah Peter hong pai, Peter is come on. Hong pai in, local teh na duh leh. hong cih ciangin ah Peter zong va pai a, Jesu khepi mai-ah khukdinin hong kidawh leh bang thupha kipia ahi a? 12te zong a kimkot a a om hi ven. Tuate lakah mah kisam tuam a, ka tuute na cing in. Ka tuute na cing in. Halleluiah. Tuucing i cih ciangin makai dinmunah hong koih hi. Tua thupha tunin khangthakte tungah Topan sathau nilhin thupha hong pia ta hen. Khangthakte, khangno makai cih khawng, beh makai cih khawng, na u na nau sungah makai lian, lai-at lian, sumkem cih lian, lan lian ahih kei leh na nu na pan a hong muan pen cih khawng a thupi ahi ve. Nang tuute na cing in. Hei, na naute hoihtak na kem o. Hei, na nu hoihtak na khoi o, ang kicih, ang kimuan. Muantak na hih ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi lo a, ka tuute na cing in cih hi lo a, a bang dia nang i ci lawmlawm liang na hi aw cih liang a, liangko khawng a, sinlup dekdek khawng a, la pil thei lo khawng a, la kipilsak mahmah khawng a, a om hi lo zaw in, ka tuute na cing in na makai in cih ding ah Topan khangthak new generation te tungah kha sathau hong nilh ngiat in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Tua kei vanglak leng ei pawl, ka tuute na cing in hi lo in, liangko khawng a singsuk in, hih ci liang lecin na nu na pa gam luah zo ding maw? Bangci ding, na naute si petmah lo ding maw? Cih gangan liang tuak lo a, i inn na puah in, na naute na cing in, ci-a Pasian hong muantak ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Amen. Ngeih takpi a ut lo pial liang na hih kei uh leh. Halleluiah. Amen na cih uh ciang na khut uh za lam zo ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Amen na cih uh zong ciangin ah hontai ci kei un. Lawp cih kei lua cin Zawak lui khuang bangin na amen kal un Tedim pai leng kin hi leh zo phial vang. Amen cih ziahziah ding. Amen cin a pam bang nih vei na na en man lai cih bang diak duak ding hi lo. Halleluiah. Na khut langin lam ziahziah na den ciang ding hi tuan lo ahi ve. Tu mah dih pa ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin ah khangnote Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Ka tuute na cing in bek hi lo, na vak in hi lai. Gen sin vua le, zui sin vua le, na vak in ci vo. Khat vei lai. Ka tuute na vak in. Hih pen kimuanna thupi mahmah. Ka tuute an khawng na kaihsakna ci khawng hon ci leh a baih dih kei ve. Lauhuai. Ka tu an piak khawng na kaihna ci. Ka tuute na vak in a cih ciangin ah nangma ip sung le na khut le na banah tu laitakin ah bangmah om lo kha ding hi. Ahi hang Peter zu zong bangmah om loin uaksuak laitak hi ve aw, tua laitakin. Ahi hangin ah ka tuute na vak in a cih teh na na en vo. Pasian kamciam hong tangtung a Jesu a teel, Jesu tungah a kinga, Jesu khephung a mun a la, a khamuang, a lungmuang na hih nak leh tu laitaka mi tampi in a awlmawh Zogam khuapi a kisiate, khuapi khuatate, Tonzang khuapite, Tedim khuapite, Pidawta khuapite vut le vai suak a, tu laitakin lim et lua liang lecin cikhuam bang suak hial liang ding hi teh. Ahi hangin tua sangin ah Jesu khephung ah lungmuang takin Peter bangin hong om lecin i Pasian in hong lamto ding a. Halleluiah. Halleluiah. Ni khat ni tak ciangin Topan hun cing a sak tak ciangin ah hihte hanga le et a khakham vei ding hi lo zaw in ah Tedim ah tui kila dinga pai UNICEF pai letmat 6 in kila ding a, a pai pen tai 8na pan kila ding a, a pai man le a phum manin dollar million 10 kicing ding hi, a kicih leh nangmah lianin hih lai pan maw theih lo, gam thumna pan koi pan maw theih lo, bang hun maw theih lo, Topa lemsak hun le ni tak ciang le mun tak ciang panin ah keimah man hong tuat vua hong pia ning ei, ahih kei leh ka tapa Thangno na ho ningin hong pia vak ei, a ci ziau dingah Topa na sem thei lua ahi ve. Halleluiah. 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 Tedim ah Lai Siangtho sang kilam kik dinga, Tonzang ah Pidawta kilam zihziah dinga, Lai Siangtho sangte, tagah sangte, miba mehgiate a kipanin ah phubuah zeihtate kilam zihziah ding hi. Tua loin piang thei lo hi. Tua dingin ah Kawlgam sumin ah teng 600, teng 700, teng 1000, teng 2000 kisam hi, a kicih laitakin thu na ngen vo, ken hong khak ning ei, a ci dingin nang khut le nang ban pan piang ngei kenteh kici tuan lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in hih thei a ka tute na vak in. Halleluiah. Halleluiah. Ni khat ni ciangin tu laitak gal a tun laitak hi a, ni khat ni teh kial hong tung lai ding hi. Ut a ut kei zong kial tawh hong kizom ding hi. Tua tak ciangin bangbang ahi zongin lungdam pawi na ne vo, beh kipawlna na ne vo, ahih kei leh ei innpa piang teng, ei innpa inntuan teng antang ip khat na lei vo. Ka tute na vak in, Topa tute a vak dingin tuni-ah a kiphal Jesu a bulphuh nuntakna le khut le bante Topan zang ding hi. Halleluiah. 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 Peter in ngasa tawn nih le khomun pum nga nusia in a piangsakpa va delh a, hih thupha ama tungah Jesu kudai in pulakin ka tute na cing inla ka tute na vak in ci lo hiam? Tuni-in na mai-ah thupha om maw, thusia om maw? A cini tungah kinga kei inla, hih a cini a lumlet thei hi. A cini a bawl thei, a piang thei, sak thei, a piangsakpa Jesu khephungah lungmuang takin ah amah muanga a tawldam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A nihna ah Mate a lian 9na i et tak ciangin bang mu hiam cih leh, Mate a lian 9na ah pumlang zaw li phiat mipa khat mu hi hang. Tua pa pen kuakua in lasa siam hong pai ei ci ta leh la biakinn tung zo lo. Thugen siam om ei ci ta leh la tung zo lo, bang cih leh li phiat hi ci. Tua pen kha cina mi a genna hi. Biakinn a tung zo lo, a kam khawng taite a nam neunau ni lo. Kisiling cici ta leh thei nuai a nam ni lo kei. Tuate a genna hi a, ahi zongin tuate pampaih ding hi lo in ah, tuate zong kiphual selsel ding hi lo in ah, ni khat ni-in Topa Jesu in thu hong gen ding a, thu hong hilh ding hi cih thu a zak ciangin a vengte maw, upate maw, siate maw thei lo. Lawm, nang tawh i pai loh phamawh ding tuni Jesu in thu hilh ding a, nang hong damsak ding hi, ci-in va zol ngiat uh a, amah zong ka dam nading ahih leh ci-in lunggulh in ah, a man tak ciangin ah tal kithutuak takin hong bawl uh, hong zawng uh hi ci. Tal a zawn tak uh, tal tawh a zawn tak uh ciangin ah, hih bang kikhop zihziahna inn mai, biakinn mai zong tung ta. Zawng penpan, pua penpan, liangko dulh khia liang a, oi, inn sungah ten non na awn dih vo, ko pata tui tak hi ung ei, emergency a zi paw hi ung ei, non na awn dih vo, ka liangko zong na khin mahmah ei, no a tui hi lial i buang no ciangin ah, a cih leh tua i Topa Jesu thugen a ngai paleihtatte zong bang lungsim nei hiam thei khang. Letmat khat zong a awn nuam om lo. Tua ahih ciang kei bang ka thalakna mi muansa Topa mah muan ding hoih zaw hi ci mai ing. Tua paleitate a Jesu thugen ngai in zaknop sa bilbel. A yang uimul banga tu mekmak. A awng khat zong om lo. Kuaman awn om lo, hehpihna awn nei lo. Ei baleng bangci zel ding ia ei pawl. A Jesu la a thukihilh in la hong pai vo la ci tuan lo. No pawlpi zong a bangci nei vua maw, no teng mah kingai mah uh teh, a hangin ko vun thusim kei uh teh, pai nawn kei nung ei cih leh a piang thei lua i napi in ah, ka laisai hih sungah Jesu a damsak thei pa om ahih ciangin ah, mawk kileh leng eimah sum zaw lel vak hangin, a hang i ten lah hong awn vet lo, letmat khat zong hong awn lo ahih teh, koi dih vu, i muh mateng ta kei ni ngei, a ta lo upna in na lamdang piang mu ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bangci tat loh hiam cih leh, inn tungah hong kahto ci sia suai. Zong tua a tal teng tawh koici kah liam luam uh hiam thei kha ngei. Inn tungah kahto, inn tungah cih ciangah hih ei a dana ceiling dan hi lo. Lopa tawh, bi tawh, bi na thei lai na vua guai i bi lamte. Tuate tawh tangla za a kihi ahi ve, amau hun dana. Tua pen inn tung pana a cina pa uh nga, a vek uh a ngai. Guai, a inn tung bel tung viangin, a inn tungah ut hi lo a, a Jesu kiangah ut hi teh, a Jesu koi zam tam maw, a koi lai san takah koi cih di a ngai. Khat in, hia lam hi leh kilawm ve, hoih tak ngai ve vua ci. Hai lo kei aw, na bil leh van hi vak hi lam lai kei. No ngai pah ve vua, kei lan thusim kei ni lo uh ten, zawngsak ni lo uh teh. Ci leh khat in, hi lam hi leh kilawm ve uh ci. A tua lamlamah a guitar bitte khawng in ah lawngchiapi bangin kuah liah luak uh leh tua in bang hong damsak thei ding ahi a. Ci kei, hi kei ve aw, nang theih bangmah om kei ve, tua guitar bitte zong a bai kei ve, tum vang lak leh patkap a bang pheupheu lel hi ve. Hong kinialnial, tunglam teng hong kinialnial kim lai-a, a gina lo penpen pa in, no paupau thei ka ngai, no nong mawhsak uh a, nong khialsak uh a, nong tangsak uh zong phamawh kei, kei ka sih ngamna tawh hi lai hi ci teltel mah ing ci-a hong honsuk leh tuak lian. A nuai-a Topa Jesu thu hilh a pulpit ah na na diang laklak. A tung pana tua cina puate in khat in a guallel penpen pan hong phensuk leh kisan lian ahih cianga lawmte zong ko nuam nawn lo phial ka ta, kei guak mu hi cih dana hong nui lian. A nui leh a lawmten bang mu na hi na, bang a na nuihsat om nawn lo. Oi, i lawmpan mu takpi hi vak kei, pai vuak ci delh pah lian. Bang hiam cih leh Jesu na tel muh nak leh na lung a dam nak leh midangten zong Jesu mu lawh ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu nei ing ci-in ah lungdam thei lo. Puam gemgam ni lo. Sakol sun thah banga mitsi khelkhal ni lo. A bangci na hia na lung a dam lo maw ci. Ka nuihnuih kei zangin ka lung a dam hi mah peuh ci gemgam. Kei no bangin ka diandian kei hangin ah ka khe ka tat keuhkeuh le no diandian ci a zah mah hi e peuh ci mawkmawk. Ka pawlpi upate khat Pa Thang a ci kha cin tua hong ci vial ahi ve. Hong cihte kei zong dawng pah. Ko diandian, ko lamlam le nang khepi muk tat keuhkeuh kibangsa nai le nang khepi muk bang meih hi liang ahi a ci ka ve. Nang khepi muk Japan bawl maw? Ko vate Pasian bawl ahih cianga a nuam cianga lam ahi ve, a lung a dam cia diang ahi ve, a kipak cianga awng ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nang a tua ci thei lo vai leh Japan bawl zong i kiakin Sen bawl i mai vak e, Pa Thang aw ka ci uh leh kei Sen bawl i tuan kei, kei zong Pasian bawl i hong ci. Tua leh Pasian bawl veve leh a bang cia kikalkim lo ding hiam ka ci uh leh non deihsak man uh e, thei lo liangin tawmtawm hong kisin vang ci lia. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong tel muh uh ahih cianga a lungdam lua hong nui uh leh a nuai-a te zong bang ngaihsun liang hiam thei ka, milim lai liang lo tua. Hih banga ceiling kihi lo, bi kiphen suk nin thelna tak bek ke lo hiam. Phawk kha nai lo hi lai. A tunga te hong nuih zuahzuah, hua, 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 ci hong nuih zuahzuah le. En vo, amau a nuai-a ten a nin kia, a bang kia lam mu lo. Aw, a nui zuahzuah om via, ei lo inn tunga hun bawlbawl khat heu om ei ta bang ei ta cia. Hong en to thei pan. Hong et to uh le ka lai sai. Lawmte tua hun lai-a, a puante uh hih banga lawng pen cihte, lepat cihte om lo hi na, puan pum guak a duanga paisuk zuak hi na, handal pen zong pa khol lo ai ve tua lai-a. Tua pen a et to uh le lawmten, a nuai-a ten la don ngei lo ai cianga na awlmawh khol lo. Ci, a nuih zaizai uh le, a et to uh le ka lai zai. A bang gen cih theih lo a, yang a muh limlim uh a, lawmte a lu tawh tawh kilok ziahziah ke, nu ei, ka mang sian sawng e no, mu nuam kei mah sing ei ci, mu nuam kei mah sing ci napi na khut me bang pana en kuau kuau keu. Tua bah a et et uh teh. A lawmten zong Jesu tel muh luai cianga lungdam lua uh, lungdam lua uh ahih cianga a cinapa bang phawk kha man nawn lo. A koi-a na mai a bikhak uh na kemang suk hiam thei lo. Hong nuihnui le a sawtna tak pana, aw, a cinapa dan khat hi ve hang aw maw tua ci pan. Bang hiam cih leh na piahtana sangin Jesu lianzaw hi. Halleluiah. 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 Aw, i cinapa a khutdawh a om om lai mah bai a, na na si nai lo maw? Ci-in a va et uh leh, lawmpa, na na nak lai teh. Oi le, kingah lai mah, amau bel lau vet nawn lo ve. Jesu in hih thei lo ding. A tawpna si vive phial zong a ua, lak peuh leng dam ziau ding ci tel lua uh ahih cianga lau nawn lo khamuang ta uh tua lai taka. Lawmpa kidon nawn lo a, lawmte si dekin nui mawk ve leh a cih kim lai-a kikai in a Lai Siangtho sim leu cin. Thugen siamte na gente, lim sung bak ka muhte khau tawh damtaka khesuksak geigai liangin. Thugen siamte bang na gente, Jesu maitanga damtakin hong khesuk uh a ci Lai Siangtho lian na sim leu cin tua ci lo. Jesu khe maitang san lianah thakhatin hong khesuk uh a ci. Thakhatin hong khesuk a pen deih guattakin ei pau sit lian gen leng thakhatin hong khia ci bang lo, lawnsuk uh a hi ziau. A hing tanga hing lotsuk ziau ahi ve. Dam lo lel ding cih sei ciah ahi ve, khutbetna Topa pia ding hiam. Halleluiah. Halleluiah. A khiatsuk leh Topa Jesu pulpit doma thugen gen kim lai. Hia pulpit mai liana, khipi mai liana mihing khat pumlang zaw hong hing kiatsuk sesa. A Topa Jesu bang pau man nai lo, upa teng bangin en nuai sehsuah a bang ahi lia. Sumpi khong kikhia a bang a ci. Upaten sumpi ding sehsuah ding bekbek khong a na um dia kithawi. Tua kim la sehsuah la nai lo mihing khat hing kiatsuk vemvam. Tua laitaka en vo Topa Jesu a thupit dan le a belhtak dan. Na khawlpak dih photphot dih vua vua zaw koi mun koi khua nei vuam a bang na hiam i sisian teng a damtakin pai ningin a nua panin hun am lai le nanga, damtakin hih ning ci lo. Nang kua khua nei a zong ci lo. Nang zeta le lam na hia, PDF lam zong ci lo. Halleluiah. Nang a koi lam zaw cih bang om lo in ah, Topa Jesu maitang a tun ciangah Jesu in thakhat thu in a damsak hi ci ziau. Halleluiah. Halleluiah. Ei kiden ei dandan in nang al lam zaw maw, pang lam zaw, Jesu na phawk kha het lo. A taktaka Jesu cih dan bang lian hi leh thakhat thu in na dam hi hi loin ei pau hi loin Mangpau ah, this is a dam. Hi liang, hih in a dam hi, hi ziau lele. Khut bengin awng ziahziah na Topa pahtawi ding hiam. Halleluiah. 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 Hong dam ahih ciangah hong ding Topa lian muh tanga ding Topa vevai ven. Topa Jesu zong puai cian mahmah ka sak. A dam a a din toh tak ciang a, bangci, na khut na khe sing sin aw, na tangzang na, na tham na ci nawn lo in ah, na lupna pua inla ciah in ci pa. Ken lamdang sa. Le huai damkang tungah lupna pua a kisawl pah liang, pah saisai liang in ah le, a koici dan pau a tho maw le, a koici dan ahi a, tawl lai seisai lo ding maw, a tha ding zom nai lo ding maw ka cih leh, Topa nong hilhna a, mihingte, zatote, siavuante damsak le kei damsak kibang lo ci. Siavuante damsak hileh a dam bel dam mah ingin, a ya ka den puak nading pen ka tha om nai kei. Ka tha ding kisam lai-in aksa nga nuan khawng, ahih kei leh bawngguh tui cih khawng, kulukut tui cih khawng kisam lai ding hi. Ahi hangin ah Pasian damsak taktak ciangin ah tuate kul loin, damna bek hi loin ah ka den puak zawh nading thahatna vitamin tawh Pasian in a kawp a thuah in ah a pia khawm hi. Halleluiah. Halleluiah. Ama hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna ahi. Khamangthang khat bek gum loin Topa mai mu ngam keng e. Khualpi unau nu le pate, hong sawl hen keimah ta se le, Kha Siangtho in na dingin kei hong sawl. Ama hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna ahi. Khamangthang khat bek gum lo, Topa mai mu ngam keng e. Topa in thupha hong pia tek ta hen. A thumna le a tawpna ah bang gen lai nuam ka hiam cih leh, Mangmuhna Revelation a lian 6 a neu 8na sungah khuahun nam li thu na gen a, nang tua bang khuahun adingin kiphalin kipia ding na hiam cih tua tawh i hun khop nuam hi hang. Mangmuhna a lian 6 a neu 8na simsin vua leh. Lungdam ei. Tu hun laitak a kitel ciangin thu kigen ngam lo a, ahi zongin Lai Siangtho in hih khuahunte hong lak khin zo hi. Khatna, sakol puang tuipi panin hong pusuak ding a, tua sakol puang a tunga a tuangpa kumpipa in ah sihna a kici misi luguh tawi ding a, bang a man ding, a kheuh ding maw, a nek ding maw thei khang, a man kizaihpih ding maw thei khang, misi luguh tawi ding a, tua pen sihna kici in a nungah hell a kici sihna in zui hi ci. Nihna, sakol hong pai leuleu a ka et laitakin sakol san, sakol talsan a hat mahmah ding hong pai a, hong pusuak a, tua sakol talsan hat mahmah in a tunga a tuang kumpipa in namsau a tawi hi. Tua khit zawh ciangin sakol vom hong pusuak leuleu a, tua sakol tal vom pen hat mahmah in ah a tungah kumpi khat tuang leuleu a, tua kumpi in a khut ah tawikhai a tawi hi. Tua khit ciangin a lina le a tawpna ah tuipi sung ka et leh tuipi lam panin hong pai nawn lo a, vankim lai panin ah sakol kang khat hong tuaksuk a, tua sakol kang tunga tuangpa a liangko le a phei tungah kumpite kumpi, topate topa kici hi ci. Hih thu teng hi ziau. Ahi zongin hih thu teng, Lai Siangtho kammal, Pasian kammal a tangtun nadingin ah, khatna sakol puang. Hih thu tengin leitung seh li suah seh khat pukin sih lawh ding hi ci, a vek hi lo, a lang zong hi lo, seh li suah, seh bangza, seh khat a pukin sisak ding hi ci. A masa sakol puang a ki-et ciangin Lai Siangtho siamte in a gen ciangin ah tua sakol puang pen sihna ci-a misi luguh tawi hi. Tua sihna pen leitung bup ah a kinang zo lo. Piantit Italy-te nangawn leitung bup ah siavuan siam pen le siavuan pilna a sang pen le a siangtho pen uh hi a, ahi zongin tuate nangawn in a dal zawh lo, a lomlom a a kituk a kisi ziahziah COVID-19 kuluna virus hi hangin leitung seh li suah seh khat pukin si-in tua hun hong pai khin zo ta hi ci. A nihna sakol talsan, a tunga tuangpa in namsau tawi hi ci. Tua sakol talsan a hong pai hun laitak a hi a, tu laitak galpi a pian hun laitak hi ci. Ei bek hi loin, Kawlgam bek hi loin ah bangteng bangteng ahi a, Israel le Hamas cih khawng, Russia le Ukraine cih khawng, tua ciangin bang ahi a, Meiteite le singtangte cih khawng a tuamtuam munmun tekah en i theih sunsun om a, i theih loh zong a tamzaw kidon, leitung seh li suah seh khat ta a gam ziahziah hi. Covid hun laitakin no na bangci ta om thei khang ko. America ka khuavengte uh kaptelte nu dim di dim a cih khatin, Sia Hang aw, micin mitang bel veh zo kei ning in ah, leven limlim taikua saksia a, Covid quarantine sunga a si teng sazian non na laksakin pek khat pek nih tawh a zi a ta siatvat nuam ing cia. Tua ahih leh dik se mei kei lah pek khat pek nih zong pa zo lo kaite thatang bekin na kaikhawm ning ei cin lawptakin min sazian ka lak leh quarantine hun sung bekbek in ah micin mitang ahi lo, taikua saksiah bekbek ah leven bekbek pen 180 a phak zawh kisim nawn lo hi. Ko tua laitakin Saizang quarantine sung in ah nipi kal nih ni 14 sungin luang 13 vui ung. Tua bangin sihna hong pai ziahziah a, tua zawh tak ciangin ah sakol puang in mual hong khup zawh tak ciangin ah sakol san hong suak leuleu hi. Sakol talsan hong suak leuleu in tua in namsau tawi in tu-in i kam dimin zong i theih khempeuh kigen ngam lo a, gal kidona hong piangsak hi. Ahi na le guai. Tua zawh ciangin bang pai lai ding hiam cih leh sakol puang, sakol vom hong pai ding a, tua sakol tal vom tunga tuangpa in a khut a bang tawi a, tawikhai a tawi hi. Tawikhai a khiatna bang hiam cih leh kongzei nung khempeuh khanggai ding a kial tung ding hi cihna hi. Hih gal hong veng le kial hong tung sawnsawn lai ding a, tua laitakin tunin sanggamte lihuat ciat khat thusim khat hong hopih nuam ing. Tua sakol puang ading ahi zong, sakol san ading ahi zongin, sakol vom ading ahi zongin na nuntakna koi lai-ah piak sawm a, koi lai munah nang kiphaltakin tua munah kizang dingin na ki-ap kha hiam? Tuni-in thu um mi tapidaw piangthak i cihte ngak taktak le kiphalna le kipiakkhiatna pen hih sakol teng hi nai lo a, lina vankim lai panin ah sakol kang tunga tuangpa dawn dingin a baihsa a om dingin tuni-in khangnote Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua sakol kang tunga tuangpa a dawn dingin tu laitakin kei namgimtui a dimtakin ka nei hiam, Kha Siangtho ka nei takpi hiam cih tu zanin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Mi pawlkhatte in i kha thusim theih loin sakol puang hong pai laitakin a nuntakna, aw, hih adingin ci-in a thahatna le a sum a pai le a bangteng tawh deihtakin va lohsia-in va ki-ap kha hi. Khial lo hi. A nihna sakol san tungah na lungsim khempeuh pia-in na nuntakna na pia kha hiam? Sakol vom tungah na pia kha hiam? Na piak nading koi lai hiam cih leh sakol kang tunga tuangpa tung ahi hi. Halleluiah. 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 Tua bang hunte hong pai diamdiam ding a, tua ang pai diamdiam laitakin ah sakol san ang pai laitakin ah gal kidona lianpi piang ding a, kithahna, sisan naisan luanna tawh leitung buai in seh li suah, seh bangzah si ding, seh khat si dingin Lai Siangtho in tatmat khin zo ta hi. Tua khit ciangin seh li suah seh khat si leuleu nadingin ah sakol vom tungtawnin ah bang hong piang ding ahi a, bang haksatna piang ding ahi a, kialpi hong piang lai ding hi. Lau nai ken, na mit phe nai ken, lau ken, en in. Kua hong pai ding a hiam cih leh vangliatna le minthanna tawh kidim a, nangma min a sam vangvang a hong pito ding Jesu hong pai ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Lungdam, tu laitaka Jesu Gumpa le Topa sang un i cihcih ding sim lo, kei ka lungsim sungah a dang om lo hi. Bang hiam cih leh hih Malaysia khawng pan nong hanciam uh a, kholsak a inn tu mawh khawl maw ni mu maw i kholkholte nangawn vun le vai suak khin ahih manin ah pammaih cih lam hi lo zaw in pilhuai ta hi. Hih thu in pilna om hi. Halleluiah. Bang pilna om hiam cih leh leitung nate sangin Jesu ka nei hiam cih hun ta hi lo hiam? Halleluiah. Jesu hong pai lian leh vankim lai pan sakol kang hong pai lian leh Malaysia ka om laitakin hong pai leh zong a dawn dingin a baihsa in ka om hi ci-a lungmuang a ngak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Gam thumna ka tung zongin koikoi ka om a, tuipi thuk sungah ka om zongin ah Jesu hong pai ni ni-in ah a dawn dingin khamuanna ka nei hi a cite in khut bengin hong ziahziah in ah Topa phat. Halleluiah. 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 Jesu in tua khuahun thum teng zawh ciangin ah hong pai ding a, bang hih ding hong pai ding? Amah a umte leikiu li pan hong kaikhawm dingin hong pai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Amah a umte leikiu li pan hong kaikhawm ciangin ah na min in hong kisam vangvang ding ahi ve. Tu laitakin tua nu, tua pa, deldol, diakduak, bang kimanna, bang a ginatna hong kici phial ta leh Jesu na neih ni teh vankim lai pan na mintangin hong kisam vangvang ding ahi ve. Na angtang mahmah ding a, na lungdam mahmah ding a. Halleluiah. Lungdam pawi ciangah khelaw i thuat ciangah i lasak bang ahi a, aman a aw tawh keimah hong sam in, ka kiang om in hong ci ding hi. Aman i cih kua? Aman i cih kua? Na bek un ci ka zun, aman i cih kua? Jesu bel hi mah, ai ha, na khangual hi ci liang na hih kei leh Topa Jesu ci bek in. Kua in hong sam ding? Khauhtakin vantung lam kawk to. Topa Jesu in kua sam ding? Kua sam ding? Gup ngah kitel cian sinsen sitset silsial na hih leh keimah ci na om tak liangin beh na liangko sing, na lu sing. Halleluiah. Jesu in kua sam ding? Nangmah kua in hong sam ding? Vantung lam kawk to in Topa Jesu ci vo. Topa Jesu in kua sam ding? Aman a aw tawh keimah hong sam in, ka kiang om in hong ci ding hi. Vankim lai-ah pengkul hong kimu ding. Te, te, te. Thum lo ten, za lo ding thum ten. Hoi, kei hong kisam ei. Muvanlai bangin i lengto ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei hong kilento ding a, ka khutte nong len ding a, meitung tuang kawmin lengto khawm ding a, lungdam le maitai takin ka Honpa nong muak ding a, lungkham dah le kana masih dawh buk guai. Khut beng in aw, sia zia ni, Topa pahtawi khawm ding hi a. Halleluiah. Leitung tuangin kei zong kikhin to litlit ding a, kei ka khutte nong len to kawm, kei zong kilam to ciaiciai ding. Aw ka kha aw, tho inla, khuadak khia inla, hih leitung panin lengkhia in, van inn nuam ah a paisa lawm tampi tawh lungdam kipak ding a, khat le khat kilungtuakin tuuno la thak sakhawm ding. Keimah hong kilamto ding a, ka Honpa nong lam ding a, meitung tuang kawmin lengto khawm ding a, lungdam maitai takin ka Honpa nong muak ding a, lungkham dah le kana om ngei nawn lo ding. Khut bengin hong muak ding Topa Jesu pahtawi ziahziah ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Nang bang pawl thupi masa kei, nang bang party zong kulkhol kei, nang bang minam kisam kei ve aw. Jesu a nei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nei le lam ken tampi tawh hantuang lam manawi in, a pai milunte zong eng vet keng. A tawntung hinna ka ngahna milun ka tan ka neih lianbel Jesu. Halleluiah. Halleluiah. Midangte nong zahpih ding hi. A nang Jesu nei ci a bang ai a na hoih tuanna, ken hoihna khat zong masi bu. Jesu Khrist hoihna kawpin amah vanga dika simin ka om lel hi. Aw tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mikhial lel ka hi. Khrist vanga nungta amah bangin a hon bawl ta. I vekin Khrist hoihna, Khrist hoihna kei a hi ta aw, a siangthona kei a hi ta. A na a hon neisak a, a hon pomna. Tuna lau ding ka nei nawn lo aw, a uana muangin ka om. Khrist vanga le siangthona kei a hi ta. Jesu hoihna in nang ama thumanna puanpi tawh hong tuam hi. Halleluiah. Halleluiah. A Jesu hoihna a hehpihna ngah kei leh ei bang hanga hoih zo ding? Vantung ah lento cih thadah letmat khat zong diangto zo lo hi a. Ahi zong Jesu hong hehpihna le a gupkhiatna in van kimlai ah muvanlai bangin hong lengtosak ding a, nang hoih man hi loin ama hehpihna le vangliatna hi. Halleluiah. Halleluiah. Vantungah na lentohteh meitungah Topa Jesu tawh aman non na dawntuah ding. Meitung na tun tak cianga hong koici dawntuah ding hiam cihleh kongpi pa kual hi lo. A khut mapawn tawh hong lak ding, a pangpi pawn hong lak ding. Jesu, Topa Jesu pangpi le a khut pawnte, a khe pawnte in tua na bila na zak bek hi lo, lai-a na sim bek hi lo, na mittang lianin a muh tak ciangin ka lungtang khavi, pasal ing ka pa sin zong kap keng, zangsial saipi sangkam kei, mai-ah zong tai keng a ci pa nangawn lungdamna khitui luang ding hi. Halleluiah. Lungdamna khituite a luang ding a, kei hong honpa aw cin lungdam inla ka sa ding. nuam mah si ngei maw Topa. Kei tanga nang hih zahta nong phuaksakna zingkhua thu bekin ka zak nangawn ka lungdamin men liai luai in zong kap ngei te zing. A yang ken hih zahta din khansa keng, feel thei keng, nang tun kei tang dinga na mapawnte ka mit in ka muhte nuam lua mah si ngei Topa ci-in lungdamna khitui luang ding hi. Halleluiah. Ka hoihna nang na hi hi. Halleluiah. Ka siangthona nang na hi hi. Halleluiah. That ka tum ve le ka sual le thin, thil tha ti theihna reng ka nei lo. Lalpa tel lo that tum zong engmah lo mai a ni. Aw Lalpa, nang chauh ka thatna i ni. Pa aw, nang hih zahta ka mawhna, ka mawhna thaman hong thuaksak a, nang na liam na bai-a na pawn zihziah maw? Nuam zen mah sing na cihte Jesu in bang hong ci ding? Na mintang a hong kisam dingin, ama na aw tawh keimah hong sam in. Bang ai-a zong ciantaih in hi lo, pakan siva hi lo, huan khovin lo kuan in hi lo, Mali na pai in hi lo. Ama na aw tawh keimah hong sam, ka kiang om in hong ci ding hi. Bang ai-a ih ding, ih ding dang om lo. Ka kiangah om peuh in hi ziau. Mizo saklamte pau le ei pau in zong cin zaw hang. Ka hnenah om ve la hi ziau. Jesu tawh mangkhawm ding na hi hi. Halleluiah. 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 Tua ciang ka Pa Pasian mai-ah ka min hong sam ding a, Jerusalem khua thak sungah omna hong pia ding hi. Khol bok. Stop. Bang hong ci ding? Nang tua taka apartment na sap nading kham khol maw, appointment la khin maw? Nang inn sap bangzah pia zo ding? Inn mun nang zong khin maw, mi kuat lei khin maw? Kisai lo. Jerusalem ah va pai o. Nang a ding hi ei. Halleluiah. Khut beng nong ziahziah ni, Topa pahtawi ei. Halleluiah. Halleluiah. Na min a hong sam ding kua? Na khut lam ziahziah zong hopiak telak mahte. Na min a hong sam ding kua? Topa Jesu in bang a kua sam ding? Khut beng nong ziahziah na Topa pahtawi khawm ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Na min a hong sap tak ciangah a nop dan ding pen bang hiam cih leh, i pai nading koi lai a, huante lote om nawn lo. Sim lo zo lo, kawlkai lei, bal lei, masi dawpu. Koi lak hiam cih leh, ka angah hi mawk ahi ve. Kei bang kilamen ngam lo, neu lai-a i nuten, "Bawi, hong pai o, na gilkial vak hei nawi dawn o," hong cih laitaka i nute ang suang mahmah, nuamsa luai, lawmte tawh kimawl kim lai, i gil a kial, "Nuang ciang ei," ci, tai taltal in ah, i nunna sa vak cih zong om lo, lungmuang lua i cianga i nu i phei tungah deihtak a tawh vek, deihtak a ang kidenna, tua dana Jesu in ka min a Kham Suan Hang hong cihte, "Hoi, Topa kei hiam i ngei," ci ding a, a ang a kahto ding in a, a khuk tungah kahto ding in a, a ang a deihtak kilawn ding, puan se paih dana nak se ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bangzah nuam ding ahi a, deihtakin lawn nok se dingin en to, i Topa khamul bang zut thuamthuam. A khamul i zut cianga na khanuai-ah hong sel aw, Na limnuai hong belsak aw, ka lungdei nang lo om kei. Sinlai vak bang hong phawng cia, nang lo in dei cing thei kei. Vangngai Jesu nang lo ka kumpipa na hi aw, ka kumpipa na hi. Pasian zong na hi hi, ka Pa zong na hi a, ka lawm hoih pen zong na hi. Amen. Zato Mangpa, damna Mangpa na hi. Sianma vontawi min lian pen To Jesu. Na kha nuai ah hong belsak aw, ka lungdei nang lo om kei. Amen. Pa bang hong phawng cia, nang lo in dei cing thei kei. Vangngai Jesu nang lo. Jesu na ngai takpi ding a, ama a nai takpi ding hi. Khut beng in hong ziazia ni, Topa muak khawm ni. Halleluiah. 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 Tua laitaka vantungmi khat pulpit la bang pai phei dingin laibupi khat hong phen hong sim dingin a, tu-in ni lamdang ni thupi ni hong tung ta hi. Tuuno le zipi pawi lettat mengkala sawngpuai a khanana hong hi ta dingin a, tua tak cianga a sisian nambat tit mopa tadoh ta, cuala bayan theih khawh at badi a cihte, Topa Jesu vantungmi sarafim a kisim zo lo paleithat a dilpi maktul bang a pha, tuate mai-ah Topa Jesu a duang hoih, a mel hoih, a maitang le a mittang, itna maitang le itna mittang tawh kidim a hong pai. Vantungmite in huai ci khut beng awng ziahziah. I Topa tu-in a sisian nambat nit tadoh tami monu Jesu in kum 2000 val a zi dinga a zon a si tawh a lei monu a kiteng dingin lettat mengkala sawngpuai dingin hong pai ta hen a kicihte, vantungmi sarafimte, thensawm thenmakte mu nuam lua. Aw, i Topa zi ding kum 2000 val bang a hel i liang, a kua i dekdak liang ding ahi a, hoih liang mah sinte. Hua leitunga mezui puai a pate maw le, ahih kei leh American-te maw, Europe-te maw, Africa-te maw, Sente, Korea-te a, Japan ahi a, a koi ci dan koi nang hong liah kei ve, na sam na dek sang ngekngak ci kiphuk kei. Tua ba kiphut ziahziah kim lai. Tadoh tami zipinu Jesu zi tu-in kipina lettat mengkala sawngpuai Jesu tawh pum khat sa khat suak mangkhawm tawntung luahkhawm din hong pai ta hen a kicihte, vantungmite hong liah kei vo. Kua ei a, a kua ei a, kua ei liang ei a, hoih mah sinte ci a, a et kim lai. American-te na hi lo, mezui puaite na na hi lo. ZCA nupite hong pai phei. Halleluiah. Halleluiah. Ka bilkha in bangci za hiam cih leh vantungmite bang a ngiza la kigen ngam lo kihuau le i Topan zi tuak kei liang mah si. A koi ci ei a, a koi ci dan ei pawl me. Huate tawng kei kai kei hi lo maw? I Topan zi tuak kei si e, a koi ci ei a, ci kei lamdang sa kei hi. Tel zo lo hi. Ahi zong tua laitakin Jesu in amah kumpite kumpipa kici lo a, topate topa kici lo a, vantung ngaihno kici hi. Vantung mentapa kici hi. The Dying Heaven Crucify kici a, amah in bangci, ngai un, dai un, vantung mi tawh bangmah na thei kei uh hi. Note in a puatham bek na en uh a, ken a lungsim tawng ka en hi. Halleluiah. Halleluiah. Mangmuhna ciamteh nuam ta ding, Mangmuhna lian 7 a neu 13na ah, Pasian mai-a upa 24te lakah khat hong dingto piatpuat lailai in hong complain ding hi ci. Tua in bang ciam cih leh, a bang hangah hih pelpolte hong pai ahi a, Eden huan pek pana mimawhte a hamsiat thuak, hell tung dinga Pasian tatmatsate hi lo hiam? Bang hong zong, a kuansam, bang hangah hih lai hong tung thei hiam? Ci-in hong kankuat, hong complain dinga, hihte hamsiatna a thuakte, Pasian hamsiatte hi lo hiam? A cih laitakin Jesu in bang ci ding? Upapa aw, na thugen a dikin a man hi. Hihte Eden huan pana kipan mimawh hamsiat thuakte, kiciamtehte hi mah hi. Ahi zongin hehpihna tawh na tutna na tu kik in, amau mawhna, khelhna, hamsiatnate khempeuh ka si tawh ka sawp zo hi, a ci ding hi. Halleluiah. Halleluiah. He puanval sil mi tute nge ni? Khawi a tlanga lo kal nge a ni tin i hria? He mite khi hrehawm tamtak tuartute kha a ni, nimahse a puante belamno thisenin an sufai zel ta si a. Jesu si in ka sawp zo hi hong ci ding a. Tua tak ciangin nang suakta in ah, na khut na beng vo, na lasak ding pen. One, two. Tua siangtho van mite sak thei lo lai hi. Oh, lamdang itna ken ngai lua sa, halleluiah. Oh, tua siangtho van mite sak thei lo lai hi. Hong kimu zo ka kamman ha, van miten ka lungdam lam hong theihpih kei. Sisan tawh amau mawhna sawp kul lopi. Van a la a sak uh hangin khatvei lamdang itna la ka sak teh ngai ding uh hi. I vekin ah tua siangtho van mite sak thei lo lai hi. Lamdang hong itna ken ngai lua sa, tua siangtho van hong ka kamman ha. Halleluiah. Eden huan pek pana kipan hell tung hen la tawntung sihna tawh amaute thu khensa in om hi ci-a hamsiat a thuak tate kim lai. Ka si tawh ka sawp zo hi a ci Jesu gupkhiatna tuni-in kei a hi i ci ngam nading hiam? Khomun phum nga le ngasa tawn nih le leitung nate le leitung thuphate sangin nang hong teel zaw ing i ci ngam ding hiam? Mitsih zong kul loin tuni-in ute naute, leitung hun sakol li hong pai ding a, nih hong pai khin zo ta hi, nih in sam lai hi. A nunung pen hong dawn ding, mei tungah vantung hong tun ding, sakol khang tungah tuangpa, tuni-in ka Gumpa ka Topa, kumpite Kumpi, topate Topa, Jesu aw, leitung nate sangin ken nang hong deih zaw ing, hong teel zaw ing a cite na khut taklam hong lamto ta un. Halleluiah. Worship-te hong pai unla, music-te hong pai unla, i vekin i Topa biakpiakna pia ding hi hang. Tua khut lam teng a mai hong pai unla, hih leitung a kisiat hangin ama hong itna thaksuak tawntung i Topa ahi hi. Halleluiah. A hoihna a vang le na gen zo hi lo. A muanhuai bel Topa. kikhelin na kisiatha. Cing mah hun a kisia ngei kei. Leitung a ngatin ama thu dawn kei zong. Ute naute, Topan hun pha hong piak lai-in nang leitung nate sangin kong teel zaw hi. Leitung lawhcinna le gualzawhna thuphate sangin thupha bawl Topa nangmah hong deih zaw in, ci-in i lungsimte khentat in, sagol kangte, sagol puangte khentel in, i Pasian mai-ah kial ni. Halleluiah. Na siatna khut tawh keimah nong makaih a, tun kal khat a haksatna kuampi gal khat zong a, na ciangkhut in kei mailam nong lak manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na sung ka nuntak, na sung ka nuntak a kei pan tu ciang dong hon sukin a nong pia. Lungsim khalau loin maw Topa. Lungsim khalau loin ka hatna nong pua hi na liang ko tungah ka lungsim tawh mah ka ngaihsut khempeuhte si loin nong pia a, ka mailam ding nong gelsa khempeuh a sia om lo hoihna bek hi. Na siatna khut tawh keimah nong makaih a, tun kal khat a haksatna kuampi gal khat zong a, na ciangkhut in kei mailam nong lak manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Ute naute, khutte lamto in i Topa kiang kiko in ki-ap in thungetna nei khawm ni ei. I khuahunte hangin buai kei inla, na Pasian hangin lungmuang in. Na Pasian, i Pasian nungta hi. Amen. Aman na nuntaknate vantung dongah nang a ding vai awmsa lampi honsa in nei hi. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, Jesu, na min lian ei, na min lun ei. Oh, nang loin maw. Oh, Topa. Nang na hoih hi, Topa, na itna lian ei. Amen. Halleluiah. La, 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 la. Oh, sha, la, la, la. Amen. Halleluiah. Oh, Topa, nang loin maw. Halleluiah. Halleluiah. Hey. Oh. Nangman nong it hi, Topa. Nong itna lian hi, Topa. Nong ngaihna lian hi, Topa. Nang loin maw, nang tawh loin maw. Hih leitungah kisia zongin Jesu in nang hong mangngilh lo hi. Khuahunte bek hi loin, hih leitungah kisia zongin Jesu in nang hong mangngilh lo hi. Aman mun muanhuai nei hi. Aman nang hong thei hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amah muan tak hi. Aman na hong mangngilh ngei lo hi. Hih leitung a kisiat hangin aman hih leitung sangah mun muanhuai zaw nei hi. Na min in hong thei hi. Nang it tak hong sa hi. Nang manpha hong sa hi. Halleluiah. Lau nawn ken aw. Patau ken aw. Lungmuang in aw. Lungmuang in aw. Halleluiah. I Pasian nungta hi, amah vanglian hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Bel le muan ding zong nei lo lamet vei, ka lawm itte in hong taisan zong leng, Jesu hong nusia lo. Khattang sawl bang hei in, khattang sawl bang hei, lungleng khong ngai in, ka zai thapat puan bang man ne mun ciang, Topa tha hong pua hi. Bel le muan ding zong nei lo khatvei lai. Bel le muan ding zong nei lo lamet vei, ka lawm itte in hong taisan zong leng, Jesu hong nusia lo. Khattang sawl bang hei in, khattang sawl bang hei, lungleng khong ngai, ka zai thapat puan bang man ne mun ciang, Topa tha hong pua hi. I khutte lamto in, it bang lo na tate, it bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak, hong zeksak, tua zong na nong pia hi. Leivui le leivui le lingpua, panin hong dawmdawm, a satna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Sehnel gam sungah, sehnel gam sungah ka khualzinna, tui duh dangtakin ka thumthum laitak, ciktui hong sak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sungil kia ka la di pan ne mun ciang, tua man a nong lui hi. It bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak, hong zeksak, tua zong na nong pia hi. Leivui le lingpua, panin hong dawmdawm, a satna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Kumpite kumpipa pahtawi ni. Kumpite kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. It bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak, hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le lingpua, panin hong dawmdawm, a satna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi. Leitung dante buai loin Topa nang bek ka khamuanna hi ci-in ki-ap in thungetna nei khawm kik ni ei. Jesu aw, nong itna lian ei. Halleluiah. Leitung dante sangin nang kong teel zaw a, aw ka Pasian nang na hoih hi. Halleluiah. Lau kei in, na upna muan Jesu nungta hi. Amah vanglian hi. Leitung vannuai a gum zo dingin amah vanglian hi. Amah zomop lo hi. Kong Topa. Halleluiah. Amen. Hih leitung sangin a muanhuai zaw, a kip zaw khuapi a man nei hi. Halleluiah. A tate hong khual hi. Na min in hong thei hi. Halleluiah. Amen. Oh, hey. Halleluiah. Halleluiah. Na min in hong thei hi. Na haksatnate zong thei hi. Ama khut muanhuai hi. Ama itna khut muanhuai hi. Nang a ding sep thei lo nei lo hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah, Jesu aw. Nang bek ka muanna na hi Topa. Halleluiah. Na itna lamdang ei Topa, Calvary nong itna lian ei, sang ei Topa. Halleluiah. Amen. Na hoih na tawh kei nong tuam ciang, a hoih lopi hoih ka tanna hi. Nong itna mit tawh kei nong et ciang, mi diktak hi. Kilawm lopi mite mai-ah ka din ngamna nangmah vang hi. Thualniam penpen hong kikholhpih nong angvan hi. Na hoihna tawh keimah nong tuam ciang maw Topa. Na tawh kei nong tuam ciang, a hoih lopi hoih ka tanna hi. Nong itna mit tawh kei nong et ciang, mi diktak hi. Amen. Kilawm lopi mite mai-ah ka din ngamna nangmah vang hi. Thualniam penpen hong kikholhpih nong angvan hi. Nuam zungzung e, nang tawh kikholh mah nuam penpen e. Lunggim singgim na van gimte nong lakkhiatsak. Nui-in kapin lamin tiangin lungnop suahna na ka ngah theihna mun dang hi kei. Topa na a lim sung bek hi. Lim bang bel ding ka nei lo hang, ka khamuanna nangmah vang hi. Ka khualzinna cimtak loin nong tonpih maw. Ka leimit tawh kong muh lo hang, ka khut tawh kong lawh thei lo hang, nong nong lawhna kei nong lawh la, ka kha in tel. Nuam zungzung e, nang tawh kikholh mah nuam penpen e. Lunggim singgim na van gimte nong lakkhiatsak. Nui-in kapin lamin tiangin lungnop suahna na ngah theihna mun dang hi kei. Topa na a lim sung bek hi. Lim bang bel ding ka neih loh lai-in maw Topa. Lim bang bel ding ka neih loh hang, ka khamuanna nangmah vang hi. Ka khualzinna cimtak loin nong tonpih maw. Ka leimit tawh kong muh lo hang, ka khut tawh kong lawh thei lo hang, nong ompihna kei nong lawh la, ka kha in tel. Lam to ni ei. Nuam zungzung hi, nang tawh kikhol mah nuam penpen hi. Lungkim sinkim na van limte nong lakkhiatsak. Nui ka mi lamin ziam hi, lungno suakta na ka mai na mun dang in kei Topa na sung pek hi. Nuam zungzung hi. Halleluiah. Lungkim sinkim na van limte nong lakkhiatsak. Nui ka mi lamin ziam hi, lungno suakta na ka mai na mun dang in kei Topa na A tawpna pen i khutte lam tawh i lungsim khempeuh pansak hen i. Na haksatnate tui suak ding ahi. Na kihtakte Topa hong suahpih ding ahi. Ama khe phungah na khempeuh kim ahi. I Topa khe kawi khawm ding maw? I Topa Jesu khe kawi khawm ding maw? Lungnuam suakta na ka na theihna mun dang hi kei. Topa na ang lipsum. I biakpi Topa khatvei na khe hong kawi in cin Topa khatvei hopih lai uh. Amen. Halleluiah. Pa na khe phung mah nuamsa pen uh ei. Nong lakkhiatsak. Nui ka mi lamin ziam hi, lungnuam suakta na ka na theihna mun dang hi kei. Topa na ang lipsum pek hi. Topa na phatna sim thei kei ung ei, na phatna ko ei. Oh, halleluiah. Na khe phung mah nuam pen ei, na aw mah khum pen ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, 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 amen. Ka van gikte uh Topa, hong domsang thei nangmah bek na hi. Ka Pa uh na hi a, ka kumpipa uh zong na hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho nang nong khoih ciang nuam ka sa uh hi. Amen. Nang nong lawn ciang nuam ka sa uh hi. Amen. Nang thu nong gen ciang nuam ka sa uh hi. Amen. Nang la nong sak ciang nuam ka sa uh hi. Ka nopsak pen na mun uh Topa nangma khe phung hisak tawntung ta in. Amen. Tuzanin siahang tungtawn na khe phungah Topa nong tungsak a, na anglumah nong pomna thanem zawngkhalte a puk kha ka om uh leh zong Topa dingto kikin, bai liangliang a pai khete Jesu min tawh khauh kik nai ta hen. A sua niangniang khutte Jesu min tawh khauh nai ta hen. Kei hong ki-it lo hi. It tak keng, huai tak keng, ngaih tak keng ci-in ah ngaihsun kha ka om uh leh, tuzan na sisan in na itna in deidan tuam nei lo, gup tuam nei lo, paih tuam nei lo in ah, oh, san lah nei lo, pat lah nei lo ahih manin Topa tuzan na itna a tang kha nai lo ka om uh leh zong Topa tu mahmah na thakin na in hong tangsak ta in. Nangmah itte ka hi uh hi. Na sisan tawh nong leisate ka hi uh hi. Halleluiah. Topa lungdam ung. Hun tomno cik hi mah ta leh, nangma nasepna in ah ka khang tawntung a dingin ah, ka khang tawntung a dingin tangthu hong khel tu Pa Pasian, na Kha Siangtho nasepna lamdang nong muhsak man tua lungdamna kong ko hi. Siahangte lawmta tawh hun zat sungin gupngah a kitel na tate sathau hong nilh thupha hong pia inla, tuzan a na kammal ka zak mah bangin ka suailan penpen uh ah sakol kang tunga tuang tuuno nangmah hong hisak tawntung ta in. Ka thuak ding uh haksatnate hong thuak zosak inla, ka thuak ding uh zetnate hong kantansak zo inla, o Topa Pasian, nang a dingin muibun tak le citak takin khang khat bek tomno ka nuntak sung man nei takin a nungta na tate hong hisak ta in. Siapate a paipaina mun uh ah Topa na tonpih inla, o Kawlgam a tunkilh tak ciangin a zong khamtung gamah galtai zo lo in ah, inn lum lo lum bel zo lo in omte a dingin ah Topa kalsuan nading a lunggulhna, a veina, a itnate uh sathau hong nilhsak a mi tampite a ding thupha na suaksak lai ta in. Nangma deihna om leh Topa manlang takin Malaysia leitang tung mahmah zong hong kimusak kik a, nangma thute hong holimsak khawm kik a, nangma khephung nong tunsak kik ding na hehpihna kong ngen uh hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh na hi tawntung ta hen ci-in Jesu min tawh khat le khat thupha kipan thupha kipia in lungdam kong thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, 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 amen. I kiangate, i nung i mai-ate Topa thupha na kipan kong guai lungdam mahmah ing ei. Siate hong len peuh la man kizaih nuamte kizaih la.